מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט ארומרעדן איבער די היסטאריע וואס איז פאסירט היינט רוב רובא דרבנן בתי מדרשים וואס מען גייט אריין, פארשידענע שטיבלעך, schools, חדרים, ישיבות, וועט איר זען אייביג איז דא דארט א paper אויפן וואנט א צעטל, א תנאי, אויב לאזט איר איבער דא חפצים פאר דרייסיג טעג ווערט עס הפקר. ווער זאגט? אזוי ווילסטו? אזוי ארבעט עס? מען קען עפעס לייגן ווי מען וויל. און לאמיר אפילו זאגן אלס דיני חושן משפט קען, וואס איז מיט א השבת אבידה? און מ'וועט זען אויך וויאזוי במשך הדורות וויאזוי די הלכות השבת אבידה האט זיך אזא טויש געטון, ס'קען זיין א כולל אינגערמאן א איד א לומד תורה לערנט בעיון הלכות השבת אבידה און ס'קומט למעשה תש"פ און זעט מען עפעס אינגאנצן אנדערש, פארשידענע הויפט יסודות האבן זיך געטוישט, די מציאות האט זיך געטוישט. און מ'וועט אויסשמועסן וויאזוי מ'דארף זיך אין דעם ארומגיין, אבער פארדעם, פאר מ'וועט רעדן איבער די היסטאריע פון דעם צעטל, און פארוואס מ'האט געדארפט גרינדן דעם צעטל, און צו דער צעטל העלפט בכלל, כ'האב געזען זייער אסאך ספרים וואס זענען עוסק אין השבת אבידה, אז דאס זייער אסאך שיינע חיבורים, ס'דא א ריבוי תורה, אבער כ'האב נישט געזען איינער זאל מאריך זיין פארדעם. יעדער ווייסט א איד פארלירט עפעס, דארף מען נישט וואס ווייטער, דארף מען עס צוריקגעבן, דארף מען העלפן טרעפן. וואס איז מיט דעם ענין אז א מענטש טאר נישט פארלירן? מ'דארף אנהייבן דארט. א מענטש טאר נישט פארלירן קיין זאכן, אביסל אויסשמועסן אביסל, אז מצות שעות אבידה ליגט אויף א מענטש אליין אויכעט. און קודם כל זיי האבן די וואכעדיגע סדרה איז דאך די ערשטע פלאץ וואס אונז זעהן בתורה הקדושה רעדט און דערמאנט די ענין פון השבת אבידה, כי תפגע שור אביך, איז תועה בדרך זאל מען עס צוריק געבן. מען זעהט אבער ס'דא א אינטערעסאנטע ספרי, די ספרי זאגט, איך גיי זאגן די לשון הספרי אין פרשת עקב, די ספרי זאגט שטייט אם שמור תשמרון, מען זאל אויסהערן, מען זאל מען זאל דארף אפהיטן, אפהיטן די תורה, ווי גייט איינער אפהיטן די תורה, זאגט דער מדרש די ווערטער, פונקט ווי א מענטש מגיד כשאדם צריך לזהר בסלו, פונקט ווי א מענטש דארף אבאכט געבן נישט צו פארלירן זיינע אפאר דאלער, האט אפאר דאלער אין טאש, דארף ער זיכער מאכן אז ער פארלירט נישט די געלט, די זעלבע זאך די תורה הקדושה דארף מען אויך זיכער מאכן אז מען זאל נישט פארלירן די תורה, אזוי שטייט אין מדרש. איך וויל זאגן פארן עולם אנהייבן מיט א שטיקל אינטערעסאנטע סיפור, עס קען זיין נוגע, א אינטערעסאנטע סיפור ווי שטייט ווי גע'פסק'נט דברי מלכיאל, קודם וויל איך אנהייבן די הקדמה, ווען איך גיי איבערזאגן די תשובה, דברי מלכיאל איז געווען חוץ א גרויסער פוסק, וואס אונז זאגן מיר אסאך מאל נאך זיינע תשובות דא ביי די שיעורים, איז ער אויך געווען געפירט אסאך דין תורות, מען רעדט פון א גדול וואס האט געהאט זייער אסאך experience אין דין תורות, און קענען מענטשן און קענען שוואכקייטן, לאמיר עס אנרופן בעסער, אין יעדע דין תורה איז דאך אסאך מאל דא איינער וואס איז א גנב, ער האט געוואוסט פונקט, ער האט געוואוסט וויאזוי מען דארף דעם מענטש, ער האט ארויסגעהאט וויאזוי ס'גייט די גאנצע, וויאזוי ס'גייט צו די סיסטעם, געווען איז אזוי. געווען איז א טאטע וואס האט געהאט אפאר קינדער, און דעמאלטס בימים ההם, אונז רעדן מיר יעצט פון די צייטן פון דברי מלכיאל, האט זיך אנגעהויבן אביסל די זאך פון מאדערנקייט, ס'איז געווען פארשידענע קינדער זענען געווארן אזוי, געווארן אזי, פארשידענע האבן זיך געהאלטן, ס'איז געווען אביסל א, אנגעהויבן אביסל א תקופה וואס די תקופה האט זיך געצויגן פאר אסאך יארן. וויאזוי עס זאל נאר זיין, איז געווען א טאטע וואס האט געהאט איין זון, וואס דער זון איז געווען מער מער אזא בעסערער, ער האט אויסגעקוקט מער אזוי ווי א ביזנעסמעסיגער מענטש, די אנדערע זענען געווען מער אזעלכע בני תורה, היינט האט מען עס אנגערופן מער אזעלכע כולל אינגעלייט, מער אזעלכע אידן לומדי תורה, מער אזעלכע מער פון די פרומערע סארט. דער טאטע איז געגאנגען, ער האט געשריבן א שטר, וואס האט ער געשטאנען אז אלע real estate וואס ער own ט, ער האט געהאט אסאך בילדינגס, אלע real estate זאל דער יונגע קינד manage ן, די management זאל גיין פארן יונגן, פאר די קינד וואס איז געווען די ביזנעסמעסיגע זון, און די אנדערע קינדער זאלן זיצן ווייטער לערנען, זאלן נישט האבן קיין שייכות אין די ביזנעס. זענען געקומען די קינדער, זיי האבן געהאט א שטיקל טענה אויפן טאטן, די טענה איז געווען, אוודאי פאסט נישט צו רעדן די טענה אפן, אבער זיי האבן צווישן די שורות, דער טאטע גייט דאך נישט לעבן אייביג, וואס גייט פאסירן איין טאג, דער דער ביזנעסמאן גייט מאכן אלע ביזנעס transactions, קען טון וואס ער וויל, אנזעצן בילדינגס, וועט פאר mortgage ן בילדינגס, וועט פארקויפן בילדינגס, וועט זיך קומען ל120, וועלן זיי בלייבן אן גארנישט. זיי ווילן נישט די טאטע זאל גיין און געבן די גאנצע ביזנעס פאר איין מענטש, פאר איין קינד זאל עס פירן. וואס פון פראקטיק, ווער ס'ווייסט אביסל וואס טוט זיך מיט ירושות, ווייסט אז דאס איז זייער א dangerous זאך צו טון, געבן פאר איין קינד די גאנצע ביזנעס. אבער אזוי האט די טאטע געטון. און מיר קומען פרעגן אין דברי מלכיאל צו על פי הלכה קענען די קינדער זאגן פארן טאטן אז ער האט נישט קיין רעכט צו געבן די געלט נאר פאר איין זון. צו מ'טראכט אריין קודם כל, פארמט אריין קעגן די תשובה, פארוואס נישט? טאטע האט א רעכט, ס'איז זיין געלט, ער קען טון וואס ער וויל. דאס אז ס'איז קעגן די הלכה, קען מען עקסטער שמועסן, אבער וואס איז די פראבלעם פון דעם? קומט דברי מלכיאל מיט צוויי טענות פארוואס די טאטע זאל עס נישט טון. ערשטע טענה זאגט ער, אונז געפין מיר חזל זאגן, לעולם ישליש אדם, א מענטש האט געלט, זאל צוטיילן די געלט אויף דריי, שליש בקרקע, שליש בפרמקציה, שליש זאל זיין בקרקע, בסחורה, מען צוטיילן אין דריי. און זעהן מיר די מגן אברהם ברענגט עס אראפ הלכה למעשה סימן קנ"ו, א מענטש האט איבעריג געלט זאל צוטיילן investments אין דריי. מיר פרעגן דעם עולם א קשיא. די מגן אברהם איז געווען א ביזנעס consultant, ער פלעגט געבן עצות אין ביזנעס. די גמרא, ווען די גמרא זאגט אז דער רב פפא זאגט מ'זאל צוטיילן די געלט אין דריי, רב פפא האט געוואלט פארן כלל ישראל געבן עפעס א פרנסה קורס. חס ושלום! מען מוז זאגן אז אויב ס'איז דא אזא הלכה אז מ'דארף צוטיילן שליש בקרקע איז עס אן הלכה. וואס איז אן הלכה? ווייל חזל האבן געוואלט און פארשטאנען אז ס'דא א חיוב פאר א מענטש צו וואטשן זיין געלט. א מענטש האט א התחייבות נישט צו פזר'ן און פארלירן זיין געלט, האבן חזל געזאגט די עצה, נישט ווייל ס'איז א עצה, ווייל ס'איז א הלכה, ווייל מ'ברויך אזוי טון נישט צו פארלירן די געלט. גייט דברי מלכיאל ווייטער. אונז געפין מיר אין הלכות אבידה ומציאה געפין מיר אן הלכה, א מענטש טרעפט א בערזל אויפן גאס מיט געלט, און די הלכה הייבט עס אויף, אויב ס'איז א שטאט ס'האט נישט קיין סימן, א שטאט פול מיט רוב גוים, פארשידענע הלכות דא אין דעם, מעג ער עס גלייך נעמען, ווייל אונז זעמיר ברור דער מענטש האט זיך מייאש געווען, וואס האט זיך מייאש געווען? זאגט רבי יצחק, אז וויבאלד אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה, א מענטש לייגט יעדן טאג, יעדע צייט לייגט ער די הענט אויפן בערזל, האלט אין איין טאפן דעם בערזל צו ער האט די געלט, קומט אויס די רגע ער האט נישט די בערזל איז ער עס גלייך מרגיש, איז אים ברור אז ווען ער הייבט אויף די בערזל האט שוין יענער געוויסט פון דעם אז ער האט פארלוירן די בערזל, האט ער זיך שוין מייאש געווען. פרעגט דברי מלכיאל די שאלה, ווען די גמרא זאגט אז א מענטש האלט אין איין אנרירן די בערזל, רעדט די גמרא פון וועם? פון א פויער? פון א געלט ליבהאבער? איינער וואס גאנצן טאג טראכט פון געלט, האלט אין איין ווי די ווי די ווי די געלט? ניין! ס'איז א דבר ברור אז ווען די גמרא זאגט אז יעדער מענטש טאטשט דעם בערזל, רעדט מען פון דעם אדם, רעדט מען פון דעם עם המובחר, פון דעם פון דעם ערליכן תורה טרייען איד. און פארט זאגן חזל אז די מציאות איז אז דער מענטש רירט אן דעם בערזל יעדן צייט. כ'זאג די לשון פון דברי מלכיאל, רעדט מען דא די גמרא אטו איירי הש"ס רק בבני אדם המגושמים וחרדים על ממונם יותר מדאי אויף די קארגע מענטשן? זיכער נישט! ס'איז א כללית'דיגע זאך. זאגט דברי מלכיאל זעהט מען דאך פון דעם אז חזל האבן אויסגעשטעלט, כ'האב איבערגעזאגט די שטיקל ספרי, אז פונקט ווי ס'איז דא א איסור און א חיוב אז ווען א מענטש טרעפט א זאך אויף דער ערד דארף ער עס געבן פאר א צווייטן, דארף עס צוריק געבן, השבת אבידה, איז אויך דא א חיוב דער מענטש אליין, דו זאלסט נישט פארלירן דיין געלט, אויב דו פארשטייסט אז דו פארלירסט עפעס דארף עס יענער צוריק געבן פאר דיר, דו טארסט נישט זיין איינער זאל זיך לאזן די געלט לויפן אז זאל פארלוירן ווערן. זאגט ער פארדעם זאגט ער די מציאות איז זאגט ער ווען א טאטע גייט ער געט איבער זיין ביזנעס פאר איין קינד און ער געט פארן קינד א blank check ער קען טון מיט די ביזנעס וואס ער וויל ער לייגט נישט אריין אין די קאנטרעקט פארשידענע סעיף קטן'ס למשל מעגסט נישט פארקויפן מעגסט נישט פארמארגעדזשן מעגסט נישט ארום דרייען ער געט אים אלעס זאגט ער די מציאות איז אז מען געט עס פאר אזא מען געט אז ס'קומט א אינגערמאן ער באקומט בילדינגס אויף איין מאל ער ווייסט נישט צו טון גייט ער עס פארפאטשקענען איז מדין השבת אבידה האט נישט די טאטע קיין רעכט צו געבן א צעטל פארן זון ער קען טון בנכסיו וואס ער וויל דאס איז די ערשטע חידוש. צווייטע חידוש דברי מלכיאל, נאך א שטערקערע חידוש, דאס איז כדאי צו הערן, אסאך מאל איז דא א איד א בעל בתישע איד און ס'קומט צו אים האט א ער קען געבן פאר צוויי אידן א הלוואה, אדער קומט צו אים א איד א כולל אינגערמאן, קוקט אויס א וואוילע פרומע כולל אינגערמאן, אדער קומט צו אים א איד א שטאטסמאן מער אזא מ'זאל רופן מער אזא מאדערנער מענטש, און ער וויל אויך בארגן געלט, די שכל זאגט, אזוי זאגט די שכל, די שכל זאגט אז דער כולל אינגערמאן, כ'ווייס, ווער קען אים טראסטן, דער ביזנעסמאן, דער צוגעשטעלטער, דער, דער, א professional, א professional קען מען טראסטן, ער איז א professional, אזוי אזוי משמע. זאגט דער מלכיאל די ווערטער, זאגט ער אזוי, פארוואס האסטו אויסגעוועלט די פון די פיפט פון אלע פינף קינדער די קינד טאקע זאל אפגעבן די פרנסה, ווייל ער איז געווען א מאדערנער מענטש, און דו טראסט מאדערענע. איך וויל דיר לאזן וויסן, זאגט דער מלכיאל, די לשון, ער האט געהאט אסאך experience מיט דעם תורה, זאגט ער, הויער א נסיון, די נסיון האט געוויזן, אז ס'איז דא שוטים וואס טראכטן אז מענטשן וואס זענען מער די מאדערנע זענען מער בעלי נימוס, זענען מער בעל דרך ארץ, זענען מער צוגעשטעלטע חברה, זיי מ'קען א ווארט איז א ווארט, serious מענטשן. זאגט ער אז די נסיון זאגט ער אז ס'איז שקר וכזב, פונקט פארקערט זאגט ער, די עיקר העיקרים וואס א מענטש איז א טראסטבארע מענטש איז אויב ער האט יראת שמים, דאס איז די אלף בית, נישט professionalism ברענגט יראת שמים, ערליכקייט, די פאר דעם אז דו זעסט א מענטש זאגט ער וואס ער איז מאדערן קעגן מענטשן זענען נישט מאדערן זאלסטו מער טראסטן דער ערליכער תורה טרייע איד ווי דער מאדערנער מענטש ווייל די מציאות איז אז יראת שמים איז די מקור וואס קען זיכער מאכן א מענטש זאל נישט גנב'נען אזוי האט דברי מלכיאל די פאר דעם זאגט ער עצה'ט דיך בכלל זאגט ער אז אויב דער זון איז אזא מ'זאגט אזא שטיקל פויגלדיגע זון ער איז געווען אזוי האלב אזוי אראפ איז בעסער זאלסט בכלל נישט קיין שייכות האבן מיט אים און זאלסט נישט זאלסט אים נישט טראסטן ווייל די מענטשן קען מען שווערער טראסטן. איך שמועס נאר אויס די תשובה פאר די הקדמה פאר די ענין אז פונקט איז דא א ענין השבת אבידה איז דא א ענין מען זאל יעדן צוריק געבן די חפץ, דארף א מענטש בעצם אבאכט געבן אויף זיינע אייגענע זאכן. ווען מען רעדט פון דעם, זאגן א צאמטע חידוש וואס עס קען זיין נוגע, זאל אויב זאל זיך נישט מאכן נוגע, איך מיין אז די שאלה קען פאסירן, די הלכה איז אין שולחן ערוך אין הלכות שבת, אז ווען ס'קומט בין השמשות שבת, עס קומט סמוך, נישט בעפאר, סמוך לחשיכה, טאר מען נישט טראגן אויף זיך א מחט פארשידענע הלכות ווייל מ'האט מורא שמא ישכח מ'וועט ארויסגיין מיט דעם. איז אבער דא א הלכה אין שולחן ערוך אז תפילין מעג מען טראגן בשעת סמוך לחשיכה, וויבאלד מצות תפילין איז דא אן הלכה אז חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה, פאר דעם קומט אויס מ'וועט האלטן איין טאפן די תפילין, ס'וועט קומען שבת וועט מען כאפן אט די תפילין וועט מען עס נישט קומען טראגן. פאר דעם זענען די גדולים וואס אנרופן קדמונים, וואס אנרופן, ס'איז נישט אחרונים, מ'פארט צוריק גאנץ פרי, זענען דן די שאלה וועגן א בערזל, עס קען זיך מאכן א איד גייט במקום שאין עירוב ער גייט אין שפיטאל די מיני שאלות ווי לאנג ער קען בלייבן מיט די בערזל אין טאש ווילן זיי איז די שאלה איז לכאורה איינמאל ס'איז סמוך לחשיכה האמיר הלכה אין שולחן ערוך אז במקום שאין עירוב קען מען נישט ארום גיין מיט דעם יעצט אויב ס'איז יא דא עירוב דא א שאלה פון מוקצה עקסטערע מסכתא וויאזוי מ'קען מאכן זאל נישט זיין קיין מוקצה מנייתי אין טאש דא א עצה פאר דעם נישט אריין יעצט אין דעם אבער חוץ מוקצה א שאלה פון הוצאה. איז דא א גרויסע געטועכץ אין די פוסקים, די ערשטע וואס רעדט דערפון איז דער מהר"ם בן חביב אין שאלות תשובות קול גדול, וואס ער וויל דן זיין אז וויבאלד אונז זעהן מיר דאך אין די גמרא אז א מענטש א בערזל טוט א מענטש אויך משמש זיין כל שעה, און די סדר איז א מענטש האלט אין איין טאפן אויף זיין געלט זיכער מאכן ער האט נישט פארלוירן די געלט, זאגט ער פאר די סיבה איז א בערזל פונקט ווי תפילין, און מען מעג סמוך לחשיכה שבת מעג מען ארום גיין מיטן בערזל ווייל מען האלט עס אין איין אנטאפן. אבער דא קומט דא די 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 הלכות קטנות, ר' יעקב חגאות, און ער טוט אביסל און זאגט אביסל ממתיק זיין די דינים וועגן אנרירן דעם בערזל, זאגט ער אזוי, אוודאי די סדר איז אז א מענטש רירט אן דעם בערזל, תפילין איז אבער נישטא די סדר אז מען רירט אן, די תורה זאגט ס'איז א חיוב אז מען מוז, וויבאלד מען מוז אז נישט טוט מען א איסור, פארדעם האבן חז"ל געזאגט אז דו קענסט טראגן די זאך חשיכה, אבער א בערזל איז נישט קיין זאך וואס מען מוז זאגט ער, מען טוט, אפילו מען דארף טון, אבער ס'איז נישט די זעלבע זאך ווי תפילין, און פאר די סיבה וויל ער אסר'ן מען זאל לייגן מען זאל ארום גיין סמוך לחשיכה מיטן בערזל, איך זאג שמועסן ארויס ווי ווייט מען זעט אז די פוסקים האבן פארשטאנען, רירט א בערזל אין טאש, דארף האלטן איין צורירן דעם בערזל. וואס דא האט פאסירט איז, געווען איז ארויסגעקומען אין די אכצן פערציגער למספרם, באמת איז שוין געווען אין אייראפע פריער, איז ארויסגעקומען bank notes, עס איז געווען קודם אלע מטבעות זענען געווען, אלע געלט איז געווען, צום אמאל געהאט דערפון א לאנגע שיעור ביי די שיעור פון ביטקוין, האט מען שוין ארומגעשמועסט וועגן דעם אז די מטבעות אמאל זענען געווען זילבערנע גאלדענע רינדעכיגע coins, נאכדעם איז געווארן באנקנאטן, פאפירן, איז די פאפיר האט געמאכט א פראבלעם, די פאפירן האט געמאכט א פראבלעם אז מען קען שוין נישט מאכן דעם חי אז דעם אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ווייל מען פילט עס נישט. ס'דא א אינטערעסאנטע תשובה אין שבות ציון, וואס הייסט הלכה אין שבות הוויה, ווי א מענטש דארף טראכטן. געווען איז א איד וואס האט באקומען פון איינעם א פיקדון א גאנצע פעקל מיט bank notes, היינט האט מען עס אנגערופן גלאטע הונדערטערס, ער האט באקומען פון איינעם הונדערטערס. איז געגאנגען דער מענטש און האט עס אריינגעלייגט אין א envelope, און האט אריינגעלייגט די envelope אין זיין בוזעם טאש, און האט עס פארלוירן. יעצט דא, ווי יעדער ווייסט יעדע מאל א מענטש האט א פיקדון, ווענדט זיך פארשידענע וועגן, שומר שכר, שומר חינם, אבער אבער די מקום וואס יענער איז געווען אין זיין מצב, איז ער געווען פטור פון אן אונס איז ער געווען פטור, און ער האט געטענה'ט אז אבידה איז אן אונס, איך בין ארום געגאנגען מיט דעם, איך האב עס געוואטשט, איך האב עס פארלוירן. מצד השני קען מען זאגן אז ס'איז נישט קיין אונס, אז ס'איז נישט קיין אונס, ס'איז א פשיעה, וואס איז א פשיעה? איז מחדש די שבות ציון אז יעדע, דאס איז די רעדן פון רבי יהודה'ס זון, די יהודית און די רבי יהודה איז מחדש אין די תשובות אז פונקט ווי זעהן מיר אין די גמרא א מענטש דארף וואטשן אויף זיין געלט, וואס טייטש וואטשן אויף זיין געלט? דארפסט האלטן אין איין טאפן צו דו האסט דיין געלט. דער איינמאל ס'איז ארויסגעקומען bank notes קען מען דאך שוין די bank notes נישט שפירן ווייל ס'איז זייער א דינע זאך, פארדעם איז א חיוב, הערטס א חידוש, ס'איז א חיוב צו האלטן די געלט אין א בערזל, ווייל א בערזל איז פון לעדער, עס איז א דיקע, ס'איז א דיקע אביעקט, און מ'קען עס שפירן. ווען א מענטש זאגט ער לייגט אריין cash געלט plain אין הויזן טאש צו אין העמד טאש, און ער לייגט אונז נישט אריין אין א בערזל, איר ווילט הערן די פסק? איז א פשיעה. א פשיעה. ווייל געלט זעט מען דאך אין חז"ל, א מענטש אדם עשוי למשמש בכל שעה. א מענטש נעמט change אין א גראסערי, געט א נעמט זעכציג צוואנציגערס געט א פאק אריין אין טאש. אזא זאך לא ימלט. א מענטש דארף אריינלייגן דארף אבאכט געבן אויף די געלט, טוט ער פאר די סיבה וויבאלד דער מענטש איז געגאנגען האט באקומען פון פון באנק האט ער באקומען bank notes, און האט עס געלאזט אינעם Chase envelope האט נישט אריינגעלייגט אין בערזל, חוץ אז ס'איז זייער דיק, איז אויף די אנדערע פטור אז ס'איז דיק, אבער סתם אזוי אז ס'איז נישט אזוי דיק און מ'האט נישט די מעלה פון נישט שפירן, איז מען א פשיעה אויף דעם דין אז מ'דארף אבאכט געבן אויף אידיש געלט. ס'איז א הפלא ופלא, שמועסן ארויס די זאכן ווי ס'איז אנגעקומען. איבערזאגן א אינטערעסאנטע מאראל, נאכן מיר צוגיין צום ענין פון די היסטאריע פון דעם, ס'איז דא א אינטערעסאנטע מאראל וואס איז מחדש אז באמת טאפן די געלט און שפירן די געלט איז א חסרון נישט א מעלה. די גמרא זאגט אין מסכת תענית אז יעדן מאל ווען ס'איז דא א יום גשמים קומט אראפ א סימן ברכה אויף די וועלט, קומט אראפ ברכה אויף די וועלט, וועלכע ברכה? זאגט די מהר"ל אזא חידוש, אז באמת ווייסט מען, פריער געשמועסט, א איד, תורה טרייע איד, געבט אבאכט אויף זיין געלט, און פריער געשמועסט די דברי מלכיאל, אז דאס אז מען טאפט די בערזל איז נישט ווייל מען האט ליב געלט, איז ווייל א איד דארף אבאכט געבן אויף אידיש געלט, און דארף אבאכט געבן אויף די געלט, זאגט ער פאר די סיבה זאגט ער, די טאג וואס מען גייט ארויס אויפן גאס דארף מען זיך האלטן איין טאפן די בערזל, אונז ווייסן דאך אז א ברכה גייט נישט ארויף על דבר המנוי, א זאך וואס מען ציילט, קען דאך די ברכה נישט חל זיין. ווען ס'רעגנט זאגט ער גייט מען נישט אויפן גאס, אז מ'גייט נישט אויפן גאס טאטשט מען נישט די בערזל, ציילט מען נישט דעם בערזל, יענע טאג האט נישט די בערזל די חסרון מ'ווייסט וויפיל געלט ס'ליגט אין בערזל, פארדעם איז א יום הגשמים א סימן ברכה, ווייל קומט אויס אז באמת ווען מ'ציילט יעדן מאל די געלט איז נישט קיין סימן ברכה. פארט אבער זעהן מיר פון חז"ל אז א איד גייט אויפן גאס אבאכט געבן אויף אידיש געלט זיכער מאכן ס'זאל נישט פארלוירן ווערן. און דא ווערט א שטיקל שאלה, מ'זעהט א מענטש גייט ער פארלירט יא די געלט, וואס מיינט דאס? יעצט וויל איך זאגן פארן עולם א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא פון ר' נחמן ברסלבער איז דא זייער אסאך געבויט אויף די נושא פון פארלירן זאכן, כ'וועל איבערזאגן נאר צוויי דריי אינטערעסאנטע זאכן, מ'הערט עס איז אינטערעסאנט די היסטאריע שבו און באלד רעדן פון די קליווע געלט ווי ס'קומט אריין, ס'איז דא אין שיחות הר"ן, דארט געשריבן וואס ר' נתן האט געשריבן פון ר' נחמן ברסלבער, שטייט דארט אז יעדע מאל ס'איז געקומען א איד צו ר' נחמן און זיך אפגערעדט פונעם רבי איך האב פארלוירן געלט געב מיר א ברכה, פלעגט ער אים טשעפענען און מתלוצץ זיין און מוכיח זיין, וואס הייסט האסט פארלוירן געלט? וואס האסט שוין מיך געגעבן? דזשא א זאך איך פארלירן געלט. ער פלעגט און ער שרייבט דארט און ער האט געזאגט אזוי פארוואס בין איך אזוי ברוגז ווען א איד פארלירט געלט הערטס א ווארט וואס בין איך אזוי ברוגז זאגט ער אזוי באמת אמאל אז מען הערט דאס האט אידיש געלט אנדערע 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 וועג ווי מען קוקט עס אן. פארוואס בין איך אזוי ברוגז ווען מ'פארלירט געלט זאגט ר' נחמן, ווייל א מענטש גייט, באמת וואלט דאך א מענטש געדארפט זיצן און לערנען א גאנצן טאג, דאווענען א גאנצן טאג, טון מצוה א גאנצן טאג. פרעגט א איד פארוואס ארבעט, פארוואס לערנסטו נישט? פרנסה. דא קומט אויס אז אין יעדן דאלער וואס א איד האט, ליגט דארטן תורה, תפילה, יראת שמים. נישט אייביג קען מען ארבעטן אויף מקומות וואס איז אויסגעהאלטן. איך דארף, א מענטש דארף זיך גיין ב, מענטש גייט דאך אריין פאר פרנסה גייט דאך א מענטש טוט דאך א מענטש פארשידענע זאכן. קומט אויס אז אין א הונדערטער, א מענטש האט א הונדערט דאלער ביל, ליגט דא א בלאט גמרא, ס'ליגט דא אפאר קאפיטלעך תהלים, ס'ליגט דא יראת שמים, ס'ליגט דא מידות טובות, ס'ליגט דא חסד. יעצט א מענטש זאל זאגן פאר איינעם, אז מען זאגט פאר א איד אז א איד האט געלערנט א בלאט גמרא, זאגט מען אים, די בלאט גמרא קענסטו פארלירן אויף יענע וועלט די שכר. וואלט דאך א מענטש משוגע געווארן. די יעדע אידיש דאלער וואס א איד האט, ליגט אין דעם תורה און תפילה, און א מענטש גייט און פארלירט דאס, איז אזא מין ער איז איינער מן הישוב, ער פלעגט מען רופן א שלמזל'ניקער, ער האט עס פארלוירן. און ער שרייבט דארטן שפעטער אז ר' נחמן אליין האט געזאגט אז ווען איך גיי אויפן וועג און איך טראג מיט מיט מיר געלט, נעם איך די געלט, איך ניי עס צו, און איך לייג עס אריין אין בית יד, אמאל אויסגעקוקט די העמד אנדערש, שווער מסביר צו זיין, בקיצור, איך לייג עס אריין, ס'איז נישט מיינט אזוי ווי ס'איז געווען אזוי ווי א ערנדל, זאגט ער, איך לייג עס אריין אין די בית יד, איך זעה אפט דא געווען מער אזוי אפן ווי א אונטערהעמד, איך לייג עס אריין אין די בית יד, זאגט ער, סמוך, אמאל האט מען נישט געהאט קיין קנעפלעך, ס'איז געווען מער אזוי ווי א רינדעכיגע, אזוי אזא, מ'קען אריינלייגן זאכן דא, זאגט ער, איך לייג עס אריין אין בית יד, סמוך לליבי, און די גאנצע וועג האלט איך האלט איך אין איין אנרירן די געלט, זיכער מאכן איך האב עס נישט פארלוירן, א אידיש געלט, אידיש געלט טאר נישט פארלוירן ווערן. אזוי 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 ווייט. יעצט מען רעדט פון דעם וויל איך איבערזאגן ס'איז איך האב געזען א א א סיפור וואס באמת די סיפור ווייס איך נישט צו מען מעג עס פארציילן ווייל עס איז נישט מסתבר זיין אמת אבער קודם וועל איך זאגן די סיפור אזוי ווי ס'שטייט און גייט. א איד איז געקומען צו די קאזשניצער מגיד א איד איז געקומען האט אים געזאגט איך האב פארלוירן עפעס איך האב פארלוירן א חפץ וואס זאל איך טון? האט די קאזשניצער מגיד געזאגט זאלסט אהיים גיין זאלסט זאגן דריי מאל מיט א ערנסטקייט איזה הוא וועסט עס טרעפן. איד איז אהיים געקומען האט פארשטאנען איזה הוא מיינט איזה מקומן האט געזאגט דריי מאל איזה מקומן האט נישט געטראפן. ער איז צוריק געקומען צום קאזשניצער מגיד געזאגט איזה מקומן ס'האט נישט געהאלפן האט ער איזה מקומן כ'האב געוואלט זאגן איזה שוטה המאבד מה שנתנו לו, יעצט איך דארף זאגן דריי מאל. די סיבה וואס מ'קען נישט גלייבן די קודם כל די מעשה די מקור וואס איך האב געזען די מעשה, איך האב געהערט די מעשה שוין לאנג צוריק, די מקור האב איך געזען אין ס'דא א אין די עוז והדר מתיבתא גמרא אין שער ההלכה אויף אנהייב בבא מציעא, אלו מציאות. די סיבה וואס מ'איז שווער צו גלייבן די מעשה האבן דאך מקובל פון רבי'ן ויואל משה די נושא אויך אז מ'קען קיינמאל נישט גלייבן א מעשה וואס איז קעגן די תורה, כ'מיין ס'איז שווער צו זאגן אז מ'איז געווען אזוי א איד אבער על כל פנים אזא מעשה איז דא, שוין אפגעזען פון די מעשה, אבער פארט אבער זיי אויסצושמועסן, ס'איז א מורא'דיגע טענה, איז מען טאקע א שוטה מאב מה שנתנו לו? ס'איז דא אסאך מענטשן וואס זענען צופלויגענע מענטשן און מ'פרעגט ווי האסטו געלייגט די, ווי האסטו דאס געלייגט, ער ווייסט נישט, נישט קיין אהנונג ווי געלייגט זיינע זאכן, איז דאס א שוטה צו נישט? מ'זאל אויסשמועסן איין פאר אלעמאל די שאלה, זיי האבן דאך א אפענע גמרא, א גמרא חגיגה, דף ג, קיינער נישט מחולק, איזה שוטה המאבד מה שנתנו לו, יעצט מה שנתנו לו מיינט נישט אייביג, די אריינקוקן אין תוס' קוקט אויס תורת חיים די ראשונים, די אריינקוקן אין רד"י סימן א', די אריינקוקן אין הלכות גיטין וועט איר זען, אסאך פוסקים האלטן דריי מאל אז מען פארלירט עפעס, אדער איין מאל בדרך שטות, איז מען שוין א confirmed שוטה. מיר גייען, אויב אזוי קען מען דאך נישט ארויסטראגן באסעס דא, ס'איז דאך עק וועלט, ס'איז דא מענטשן אן א שיעור מענטשן וואס האלטן איין פארגעסן זאכן, יעדער מענטש טאקע, א מאן באשלאסן טאקע א שוטה, ברוך השם די מהרש"ם האט אונז געראטעוועט פון דעם, און איך וועל זאגן ווי די מהרש"ם איז צוגעקומען צו דעם. אונז ווייס מיר, און במשך הדורות איז געווען זייער אסאך גרויסע פולמוסן אין כלל ישראל וואס ס'מיינט א שוטה. אונז ווייס מיר, איינע פון די זאכן וואס מסתמא באקאנט פארן עולם, די כלבא גט איז זייער א באקאנטע זאך פארן עולם, געווען איז, זאגן די מעשה זייער בקיצור, געווען איז א אינגערמאן, וואס ער האט חתונה געהאט, האט אנגעהויבן צו טון פארשידענע נארישע זאכן פאר די חתונה, נאך די זאכן, נאך די חתונה, ויהי היום, ער האט חתונה געהאט, אינמיטן שבע ברכות, אינמיטן שבע ברכות איז ער איז ער צוגעגאנגען צו זיין safe, ער האט גענומען די נדן, וואס איז מוקצה, איז אנטלאפן מיט דעם אין שבת קודש, איז בכלל שבת געווען, ס'איז געווען א ויצעקו כאפצעם מ'האט אים געכאפט, מ'האט אים צוריק געברענגט, ער זאגט אז ער מוז אנטלויפן פון דא ווייל די חברה, די חברה לויפן אים נאך, און פארשטייט זיך גלייך אז מ'האט אנגעהויבן צו מרגיש זיין דער איז עפעס נישט מיט אלעמען. גלייך האט איז ער אוועק געלאפן פון די שטעטעלע ווי ער געווען און איז אנגעקומען, ער קומט קודם זענען אין באנען נאכדעם איז ער אנגעקומען צו די קליווע אין שטאט קליווע, וואס אין קליווע איז דעמאלטס געווען דער רב געהייסן רבי ישראל, ער איז געווען אן אייניקל פון דעם תפארת ישראל פון משניות, ער געווען ער געווען דער רב דארטן, און סוף ווען ביידע אנגעקומען אין שטעטל ער האט נישט געוואוסט די גאנצע מעשה האט זיך אפגעטון מיט די שבע ברכות מיט די גאנצע, עס איז געווען הויעך יום טוב ביי די באווארפן אויך, עס איז געווען ערנסטע psychological issues. און איז אנגעקומען ענדליך אנגעקומען דארטן צום צום גט, ער האט געשריבן די גאנצע פרשה, געגעבן א גט, און בשעת די גט איז די אינגערמאן געווען מורא'דיג נארמאל, ער האט גערעדט געהעריג נארמאל, און מען האט גארנישט געקענט זען, דער רב האט אים גערופן א צימער פארוואס ווילסטו דיך גט'ן, זאגט ער ווייל אים איז זייער וויכטיג אוועקגיין פון דא, אויב וועט ער בלייבן דא איז זיין לעבן אין א סכנה, און מען קען דאך קיינמאל נישט וויסן, א מענטש ספעציעל בימים ההם איז געווען סאך ערגער ווי היינט, א מענטש קען אריינפאלן אין חובות, מען האט אים געקענט באמת הרג'נען פאר דעם, ס'איז געווען אנדערש ווי היינט, אמאל איז געווען די די. זאל אנטלויפן. בקיצור, מען האט זיך אפגעגעט, און דער איז אפגעלאפן קיין ענגלאנד, און ס'איז געווארן א גרויסע פולמוס, מען קען זאגן אלע גדולי ישראל אין יענע תקופה זענען געווען אריינגעמישט אין די מחלוקת, ער הייסט א שוטה צו ער קען געבן א גט צו נישט, ער איז נישט קיין שוטה, יא א שוטה, עס האט זיך אפגעטון אויף דעם, און דער נודע ביהודה שרייבט ברוח קדשו ובשכלו, שרייבט ער מדריך שניי, זאגט ער, יענער איז געווען גארנישט קיין שוטה, זאגט ער, ער האט פשוט נישט געברויכט די שידוך און פארטיג, זוכט א וועג ארויס, נישט אריינגיין צו דעם באריכות. יעדער גדול האט געהאט א אנדערע מהלך אויף דעם, די איינס האט נישט געשריבן אויף דעם א פסק איז געווען באקאנט די פלא די הפלאה האט נישט געשריבן קיין פסק ווייל ער האט געשריבן א לאנגע ביאור אויף דעם להיתר און נאכן ענדיגן שרייבן די תשובה האט זיך די טינט אויסגעגאסן אויפן paper און ער האט נאכאמאל איבערגעשריבן ס'האט זיך נאכאמאל אויסגעגאסן זאגט עד כאן ער שרייבט נישט נאכאמאל. שפעטער אין פראנקפורט ווען מ'האט געזוכט א רב איז די פאריגע רב איז געווען רבי אברהם אביש'ל איז געווען רב דארטן און ער איז געווען פון די גרעסטע מחמירים קעגן די גט ער האט געהאלטן אז ווער ס'האט חתונה מיט די פרוי איז א אשת איש און מ'האט נאר געוואלט נעמען א רב אזא איינער וואס האט נישט געהאט קיין ווארט אין די פרשה פון יענע פון יענע פולמוס פון די כלובי גט אדער א רב וואס איז געווען פרא דעם דעם פרא האט מען נישט געקענט טרעפן ווייל ווייל שאגת אריה די נודע ביהודה אלע זענען געווען פארקערט אלע זענען געווען אז די גט איז כשר. נו גיי זוך א רב א גדול בישראל וואס האט נישט געהאט קיין ווארט אין די פרשה, נישט געווען. איז דעמאלטס די הפלאה געווארן רב ווייל עס האט זיך אויסגעזעצט איז פארשטאנען מן השמים. אבער אלע האבן געהאט מהלכים און דעמאלטס איז געווען א גרויסע איבערקערעניש וואס מיינט א שוטה. אויסשמועסן בקיצור נמרץ. די גמרא זאגט אין מסכת חגיגה זאגט די גמרא איזה שוטה? וואס טייטש איזה שוטה? דארף מען קודם קלאר אהערשטעלן די גמרא איז נישט דן ווער ס'דארף גיין פאר therapy. די גמרא איז נישט דן דא ווער ס'איז געזונט ווער ס'איז נישט געזונט דא דארף מען גיין פרעגן א דאקטער דאס האט נישט קיין שייכות. רש"י לייגט אראפ איזה שוטה פשט. אונז ווייסן די הלכה איז א שוטה איז פטור מכל המצוות שבתורה. און זיין גט איז נישט קיין גט, און זיין שטר נישט קיין שטר, א שוטה, ער איז נישט דא, ער איז נישט דא הי, וואס מיינט א שוטה? האבן מיר געפונען אין די גמרא דריי סימנים, איינס איז קורע את כסותו, ער צורייסט זיין קלייד, יוצא יחידי בלילה, אדער הלן בבית הקברות, די אלע דריי זאכן מיינט אז עפעס איז נישט מסודר מיט אים, נו וואס דען, רב הונא האלט ער מוז האבן אלע דריי זאכן, רבי יוחנן האלט אפילו איין זאך פון די איז אויך גוט, סוף זאגט די גמרא, דאס איז אמאל זיכער אז מאבד מה שנותנים לו, זעט מען קלאר אין די ברייתא אז דאס אליין איז שוין גענוג. צו זיין א שוטה, ממש נושאים לו, איז דאך לכאורה א פראבלעם. וואס איז די נפקא מינה? איך זאג נאר די שאלה פון די מהרש"ם. די הלכה אין יורה דעה ווערט גע'פסק'נט אין סימן א', אז א שוחט זאל קענען שעכטן, דארף זיין א בר דעת. אויב ער איז א שוטה, קען ער נישט שעכטן. וואס מיינט א שוטה? זאגט דער מחבר דעם משל, איינער וואס איז מאבד מה שנותנים לו, איז א שוטה און מען קען נישט שעכטן. שטעלט זיך אזא שאלה, עס קומט אן צו א בית השחיטה, קומט אן א שוחט און ער פרעגט אים ווי איז דיין מעסער? איז פארלוירן. ווי דיין ווי דיין lunch האסט מיטגעברענגט? פארלוירן! פארלוירן? צוויי מאל? הע! קוק אריין אין שולחן ערוך, ארויס פון דא, מ'קען דאך נישט אזוי אומגיין. מ'קוקט אריין אין טורי זהב, זאגט דער טורי זהב, דאס אז מחבר שרייבט אז דאס אז מ'פארלירט א זאך הייסט מען א שוטה איז דווקא מ'מאכט עס דרך שטות. דאס טייטש אז א מענטש גייט ער גיבט א ווארף עפעס אוועק, אבער אויב ס'איז נישט דרך שטות ער פארלירט סתם אזוי עפעס, בכגון דא הייסט מען נישט קיין שוטה. איך גיב זאגן א שטיקל מהרש"ם, מהרש"ם זאגט אסאך מאל מוטשעט מען זיך זאגט עס איז דא מענטשן, מהרש"ם איך זאג אים א לשון מהרש"ם אין גילוי דעת אויף שחיטה, זאגט אז דא מענטשן זענען אינגאנצן מבולבל, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט זיי, די קאפ פליט, מענטשן זענען עפעס היינט רופט מען עס זיי זענען absent minded, ער איז נישט דא, ער איז נישט דא הי, פליט ארום, און די שאלה איז אפשר גייט אריין די גדר פון איזה שוטה מאבד מה שנתנו לו, ער האט נישט קיין אהנונג ווי מען האט עפעס געלייגט, מען פרעגט אים ווי ער געלייגט, ער ווייסט נישט, אפשר גייט אריין די גדר, זאגט דארטן די מהרש"ם. מאכט ער די גדר, זאגט ער אזוי, א מענטש וואס גייט און ער לייגט לכתחילה א זאך אויף א מקום שאינו משומר, א מענטש גייט אריין אין א store, צו ער גייט אריין אין א בית מדרש, ער געט א הענג אויף זיין רעקל נעבן דעם garbage bag, ער לייגט עס אויף אזא וועג וואס איז ברור אז עס גייט, אויב ס'גייט בלייבן דא אזוי, גייסט עס פארלירן. אזא איינער זאגט ער ער מאכט דאס דריי מאל איז א שוטה מאבד שנתים לו. טאר א מענטש גייט ער לייגט ארויף א זאך זאגט ער אויף אזא מקום וואס איז א זאך ווי מ'קען לייגן נארמאל א coat למשל הענגט אויף א hanger נאר ער פארגעסט. אזא מענטש קען מען נישט אנרופן א שוטה זאגט ער ווייל זיין זיינע פעולות איז געווען גוטע פעולות ער האט געמיינט גוט ער האט פשוט פארגעסן. די שאלה ווי מ'קען דן זיין זאגט די מהרש"ם איז א מענטש וואס לייגט א חפץ אויף א פלאץ ווי ס'באלאנגט נישט ווייל ער טראכט ער לייגט עס נאר דא פאר איין מינוט. אבער די איין מינוט פארגעסט ער זיך און ס'בלייבט דארט, דאס קען מען דן זיין. וויל ער זאגן ער האט למעשה געטראפן א גמרא וואס די גמרא זאגט אז וויאזוי קען זיין אז רב הונא האלט אז מ'דארף האבן אלע דריי זאכן אז נישט איז מען נישט אז נישט איז מען נישט קיין שוטה, פרעגט די גמרא ס'איז קורע כסותו איינער צורייסט זיין בגד קען מען זאגן אז נישט קיין שוטה, ענטפערט די גמרא אימר איך וועל זאגן בעל מחשבות הוא. פארטראכטער מענטש, זעט מען פון די גמרא אז זיין פארטראכט זאגט ער איז נישט קיין עוולה, ווילאנג מען טוט די פעולות וואס די מענטש טוט איז אויסגעהאלטענע פעולות, ווייל אז מען זאגט אז מען וואטשט נישט קיין געלט ווייזט אויף די מענטש עפעס א ספעציפישע עפעס עפעס טויג נישט מיט דעם, איך שפירס נאר אויס די געדאנק אנצוקומען צו וואס דאס מיינט. יעצט איז דאס די חלק פון פשוט שכלי אז מענטש דארף אבאכט געבן אויף די געלט, נאך איז דא א חלק מער א קבלה'דיגע ענין, שוין וואס איז שוין א העכערע ענין, מ'דארף אריינקוקן אין אמרי פנחס פון ר' פנחס קאריצער, ער שרייבט אז די יעדע מאל א איד פארלירט עפעס אן אבידה איז פשט, אז ער האט פוגם געווען עפעס בשורש נשמתו. ס'האט מען שוין אמאל אויסגעשמועסט ווי מ'זעט אין די הלכה זייער קלאר אז יעדע כלי פון א מענטש האט א שייכות מיט זיין נשמה. כ'האב געגעבן פארן עולם דריי משלים ווי מ'קען עס זען, שווארץ און ווייס על פי הלכה. די ערשטע הלכה איז א אינטערעסאנטע הלכה. א מענטש פארט אוועק ערגעץ און ער כאפט זיך אינמיטן אז ער האט גענומען ביי mistake די מעיל פון זיין חבר. ער האט אויפגעטוישט די מעיל אין בית מדרש. די הלכה איז אז ער קען נישט טראגן די מעיל ארויס פון די תחום פון ד' אמות ווי ער האט געטראפן די מעיל, ווייל אלע כלים פון א מענטש גייט די תחום שבת איז תלוי ווי די בעל הבית פון די כלי שטייט. לכאורה וואס האט די coat א שייכות מיט די מענטש? האבן שטייט שוין אבני נזר די ענין, זעט מען דאך פון דעם קלאר אז די שורש נשמה פון א מענטש האט א שייכות מיט די חפצים, מען זעט עס לגבי טבילת כלים אויך, א כלי זאל אריינקומען רשות ישראל א ירושלמי בשם דער רן, ס'מוז ווערן כאילו א איד, א חלק פון די מענטש, מיט דעם הפקר דארף מען נישט טובל'ן, מען זעט קלאר אז דא איז א ענין אז דא איז א זאך אז די כלי פון א מענטש, יעדע זאך וואס א מענטש own ט האט א שייכות מיט זיין שורש נשמה. זאגט רבי פנחס קאריצער ווען דו זעסט אמאל א איד גייט ער פארלירט עפעס, זאל ער גלייך תשובה טון, ווייל אזוי וועט ער צוריק באקומען די אבידה, דאס איז דאס איז די בעסטע סגולה, תשובה טוט מען עס צוריק באקומען ווייל עפעס א ניצוץ איז אוועק געפאלן. לייגט צו ר' פנחס קאריצער אין על התורה אז פאר די סיבה איז אסור צוריק צו געבן צו די גמרא, די גמרא זאגט נישט די הסבר אבער ער לייגט צו די הסבר, ס'איז אסור צוריק צו געבן אן אבידה וואס מען טרעפט פון א גוי, זאגט ער פאר א גוי איז דאך אלעס קליפות, אויב פארלירט א גוי אן אבידה איז דאך פשט אז עפעס א קליפה איז נסתלק געווארן אז ס'איז געקומען צו אזא מצב אז ס'קען ארויסגיין פון די נעגל פון די קליפות און ס'קען ארויסגיין אויפן גאס א איד זאל עס טרעפן האט מען יעצט מעלה געווען די חלק הניצוץ וואס ליגט אין די כלי און דו גייסט און געסט עס צוריק פאר די גוי האסט סך הכל יעצט געמאכט אז די אלע ניצוצים זאלן צוריק גיין ווי ס'דארף נישט belong ען אז די גוי פארלירט שוין יא און ס'קומט אן צו א איד, דארף א איד זיכער מאכן אז ס'בלייבט ביי אים, ער זאל מעלה זיין די ניצוץ. דאס איז שוין א העכערע בחינה, איך שמועס נאר אויס מ'רעדט פון די חלק פון פארלירן. איז איינמאל א מענטש האט שוין פארלוירן, הייבט זיך אן א נייע ויצעקו, וואס טוט מען דא עס צו טרעפן? איך איבערזאגן פארן עולם, מיר אויסשמועסן די פינף מערסט אנגענומענע סגולות, מ'וועט אויסשמועסן די story ארום און ארום, נאכדעם צוגיין צו די צעטל. די ערשטע שטערקסטע סגולה, וואס איז א אינטערעסאנטע סגולה, וואס איך זאג די ערשטע ווייל ס'שטייט שוין פון די פריערדיגע, פון די פאר פון די זייער זייער פרי, איז דא א ספר ברית מנוחה דארט שטייט אז ס'איז ברית מנוחה שטייט שוין אין ארי הקדוש אז דאס איז א אז א קדמון'דיגע ספר אויף קבלה, ווערט אראפגעברענגט אין ספר רפאל המלאך ווערט אראפגעברענגט די סגולה, ס'איז זייער א שווערע סגולה צו טון, ווייל אין פראקטיש איז שווער צו טון, די ערשטע זאך זאגט ער איז מ'פארלירט עפעס טאר מען גארנישט זאגן פאר קיינעם. שטיל. זייער שווער, ווייל די עכטע עבירה איז דאך פארקערט, דארף זאגן פאר יעדעם צו העלפן זיך, טאר נישט זאגן, און מען דארף זאגט ער שלאפן ביינאכט און זיך ארום דרייען מיט זיין כתונת זאל זיין איבערגעדרייט, אויס איבערטון די העמד פארקערטע וועג, ג' ימים איז בטוח ומבוטח אז מען טרעפן די אבידה. זאג איך זאגסט פאר א סגולה, עס האט נישט קיין א סגולה איז א זאך וואס מען פארשטייט נישט, א העכערע זאך, שמועסן ארויס עס פארשטיין, דאס זאגט מען זאל זיין שטיל, מען זאל נישט זאגן פאר קיינעם, ס'איז א חידוש, די וועלט ציילט א מעשה געדרוקט אין די אין די סיפורים, ס'איז געדרוקט פון די, האט ארויסגעגעבן לעצטנס א נייע ישועות יעקב, שרייבן עס אין די הקדמה, ס'איז געקומען א איד צום צום ישועות יעקב, ער איז איינגעשטאנען אין האטעל, און ער איז צוריק געקומען עפעס נאך פרישטאג צו וואס, און ער האט געזען אז זיין געלט פעלט. און וואס זאל ער טון? ער וויל רופן צו דין תורה, וועם זאל ער רופן צו דין תורה? זאל ער רופן צו דין תורה די, זיין שכן איז געשלאפן נעבן אים, די בעל הבית, די גוי, call ן די פאליס, וואס זאל ער טון? האט ישועות יעקב געזאגט, ווילסט מיר פאלגן מיין עצה? זאג נישט פאר קיינעם גארנישט, כאילו לא היה. זאגט ער אים, פארוואס זאל איך מיט דיך, איך מאך א police report. זאג נישט פאר קיינעם גארנישט. שוין, די איד, דער רבי הייסט, ער איז צוריק געגאנגען, גארנישט געזאגט. עס גייט דורך א טאג, צוויי, דריי, און ער בלייבט זיצן דארט, ער האט געוואוסט ער טאר גארנישט זאגן. אינמיטן קומט צו צו אים די בעל הבית, קומט צו צו אים, דער פירט אן די זאך, ער זאגט אים, ני, ני, מען האט שוין געכאפט די גנב, מען האט שוין געכאפט די גנב. זאגט ער אים, דו גנב, דו געב שוין אהער די געלט, ווי ווייסטו ס'איז א גניבה? אסאך מאל אז מען זאגט נישט גארנישט, וואס פאסירט איז אז דער גנב איז זייער נייגעריג צו הערן וואס טוט זיך, און ער געבט א פרעג, ער וויל וויסן צו מען האלט נאנט אים צו כאפן, צו מען האלט ווייט פון כאפן, ער וויל פרובירן וואס די מצב איז, ווי די וואסער, ער וויל שאקלען די וואסער אביסל, געבט ער א פרעג, אה דאס איז עס. איך גלייב נישט דאס מיינט די סגולה, איך שמועס נאר אויס אז דא אזא זאך אסאך מאל ישתוק, וואס מיינט א גניבה אמאל איז מען שטיל, פון די זייט בדרך כלל אנקומען עפעס אזא מין ליד פון די אנדערע וועג ווער ווער די חברה'מאן איז געווען. איך קום אויף א סיפור א פשוטע פיקחות אז מ'קען אסאך מאל צוריק באקומען א געלט אן קיין איבערקערעניש, מ'דארף וויסן וויאזוי מ'טוט עס. וואס איז איין סגולה וואס מ'זעט אין די וואס מ'זעט מ'האט דורך געטון. נאך א סגולה איז דא, וואס די סגולה איז א זאך וואס איז שטייט שוין אין מדרש תלפיות מקובל פון די פאריגע, אזוי איז מען אסאך אויפגעוואקסן, אז מ'מאכט א deal מיט ר' מאיר בעל הנס. מ'גייט צום פושקע און מ'זאגט אזוי, אויב וועל איך טרעפן, כאטש די ארגינעלע סגולה מדרש תלפיות איז געבויט אז נישט אז מ'געט צדקה, מאך א תנאי, אם אני מוצא, אויב איך וועל טרעפן די חפץ, וועל איך געבן צדקה. פאר ר' מאיר בעל הנס איז בטוח און בטוח מ'וועט עס טרעפן, בתנאי שטייט אין מדרש תלפיות, פשוט תנאי, אז עס דארף געטון ווערן גלייך, ווייל אויב ווארט מען אביסל האט מען מורא אז איינער האט שוין שולח יד געווען, און איינמאל יענער האט עס שוין העלפט נישט די סגולה, סגולה העלפט נאר אז ס'ליגט נאך אויף די. אויף די פלאץ פון הפקר, ס'ליגט נאך מן החוץ אויפן גאס ווי מ'האט עס פארלוירן, אז מ'טוט דאס און די חידה לייגט צו ברכי יוסף מ'זאל זאגן אלקא דמר עניני, האט מען א סגולה מ'זאל עס טרעפן. מ'קען אביסל מעריך זיין צו די סגולה איז אויסגעהאלטן צו נישט, על פי הלכה, וויבאלד אונז ווייסט מען דאך אז די ענין א מענטש זאל געבן צדקה און מאכן מיטן אייבערשטן א געשעפט, על מנת שיחיה בני, האט אפאר מהלכים אין די ראשונים צו ס'איז אויסגעהאלטן צו נישט, און ס'קוקט אויס אז פון א טייל פוסקים קוקט אויס כמבואר אין הלכות צדקה, אז לכתחילה זאל מען נישט מאכן אויף צדקה א געשעפט, אויב וועל איך וועט עפעס געשען. וואו דארף מען וויסן דארף מען דן זיין ווי די סגולה ארבעט, איך זאג אז למעשה האט מען אזוי מקבל געווען אז ס'איז דא אזא מין סגולה. נאך א סגולה דא וואס דער עולם ווייסט, אז מ'איז מנדב צדקה לעילוי נשמת רבי עקיבא פראנקפורטער. איך אביסל אויסשמועסן אביסל היסטאריע מ'זאל פארשטיין, קודם כל וויל איך מגלה זיין, אסאך אידן ווילן מאכן די סגולה, און מ'זאגט אז מ'געבט צדקה לעילוי נשמת רבי עקיבא פראנקפורטער, די פראבלעם איז אבער אז מ'קען דעם טאטנ'ס נאמען, נישט אייביג דארף מען ביי צדקה קענען טאטנ'ס נאמען, צום אמאל מאריך געווען באריכות אויף דעם ביי די שיעור פון נעמען, צו ווען א מענטש געבט עפעס לעילוי נשמת צו דארף ער קענען טאטנ'ס נאמען, צו ער קען סתם זאגן איך וויל געבן לעילוי נשמת יענעם און ער ווייסט וועם ער מיינט, אבער די בעסערע אז מ'קען דעם טאטנ'ס נאמען, רבי עקיבא'ס טאטע געהייסן רבי יעקב, איז פשוט כדאי צו וויסן א איד וויל אמאל טון די סגולה, רבי עקיבא בן רבי יעקב. אוועק איז ער אין יאר שנ"ז אין פראנקפורט, געווען איז ער איינער פון די גרעסטע בעל דרשנים, איך וועל אויסשמועסן ווי די סגולה איז צושטאנד געקומען, וואס ער האט א שייכות מיט די סגולה, אונז האבן אמאל געהאט א שיעור איבער די נושא פון צדקה בזמן הזה און פישקעס, האבן מיר דעמאלטס אויסגעשמועסט אז די היסטאריע ווי דאס האט זיך געגרינדעט די פאטענט פון א פישקע האט אפאר מהלכים, איך וועל זאגן פארן עולם איין מהלך יעצט, אין צמח דוד שטייט אז אין פראג, איך אנטשולדיג אין פראנקפורט אין די יארן פון של ש מ איז געווען א גרויסע הונגער און מ'האט געדארפט געבן פאר מענטשן, היינט רופט מען עס אזוי ווי א א קאך אזוי ווי א פאלקס קיך, מ'האט געדארפט געבן פאר מענטשן עסן, און וויאזוי קען מען donate ן געלט פאר דעם, איז אויפגעקומען רבי עקיבא פראנקפורטער איז געווען דער וואס האט געמאכט די חידוש די patent די פאטענט פון א פישקע, אזוי זאגט ער, ער האט מחדש געווען אין פראנקפורט מ'זאל לייגן קעסטעלעך מיט שפאלטענעס, אוודאי זעט מען שוין געווען פישקעס בזמן הבית זעט מען שוין ס'איז געווען פישקעס ביי שקלים, אבער דאס אז מ'זאל מאכן א צדקה ארגאניזאציע זאל נוצן פישקעס פאר א פאר א וועג צו מאכן געלט איז געווען זיין חידוש אזוי זאגט צמח דוד, און ער איז אריינגעגאנגען אין די היסטאריע ביי די יליד ביי די ילידי פראנקפורט פאר נישט נאר פאר א וועלטס בעל דרשן נאר פאר א מורא'דיגער בעל צדקה און א בעל חסד ער פלעגט העלפן אלע אלע עניים אלע אביונים און האט געזאגט לפני פטירתו ווער ס'וועט גיין און מנדב זיין געלט לעילוי נשמתו וועט ער העלפן מיט אלע מיני זאכן בפרט בעניני אבידות און ס'איז מקובל פונעם הייליגן חתם סופר געדרוקט אין חוט המשולש דאס שטייט נאך זיין אייניקל אז ער איז ביי חתם סופר אינדערהיים, וויבאלד חתם סופר איז דאך געווען א יליד פראנקפורט, איז ער דאך אויפגעוואקסן מיט די מיט די יסוד אז ווען ס'קומט צו אבידות האט מען געוואוסט וועם וועם מען ווענדט זיך, דאס איז געווען דער פאריגער בעל דרשן וואס איז אוועק 166 יאר פריער פאר די חתם סופר איז איז געבוירן געווארן, על כל פנים האט מען געוואוסט פון האט מען געוואוסט שוין פון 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 די סגולה, דאס איז א סגולה וואס וואס אנגענומען אסאך מענטשן האבן באטוט, איך שמועס ארויס די סגולה פשוט אז מ'זאל וויסן די נאמען פון יענעם ווי עס איז. ס'דא וואס זאגן אז ס'איז דא א סגולה פון רבי עקיבא בער מאמסטערדאם זאל מען געבן געלט, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין פרטים איבער דעם ווער דאס איז געווען. איך וויל צוגיין צו נאך איין אינטערעסאנטע סגולה נאכן צוגיין צו די צעטל, עס ווערט שוין שפעט. ס'דא איין אינטערעסאנטע סגולה נאך דא וואס עולם וואס איז באקאנט פון די צאנזער גזע, ס'שטייט אויך פון חזון איש דאס, אז מ'זאל זאגן די אמר ר' בנימין הכל בחזקת סומין, די עולם איז באקאנט זייער א באקאנטע וועג פון א סגולה, מ'זאגט דאס קען מען עס טרעפן. די סגולה איז זייער א אנגעווייטע סגולה, מיט אויסשמועסן די שפיץ פארוואס באמת מ'קען האלטן א עקסטערע שיעור אויף דעם, די סגולה איז א גרויסע פראבלעם האט די סגולה. די הלכה איז, אפענע גמרא מסכת שבועות, הלכה, שולחן ערוך סימן קע"ט, איז מיר א חידוש אז קיינער רעדט נישט דערפון, איך קודם זאגן די שאלה איז, אין סימן קע"ט איז דא א הלכה שולחן ערוך, אז מ'טאר נישט מרפא זיין א מכה מיט א פסוק. למשל א מענטש האט א מכה, טאר נישט גיין זאגן א מדרש, א פסוק, א מאמר חזל אויף א לחש, צו אוועקנעמען די מכה. פארוואס? ווי דער רמב"ם איז מסביר בלשונו הזהב, די תורה הקדושה איז נישט א, זאגט ער, נישט קיין רפא הגוף, ס'איז נישט קיין שטיקל וואס מ'פיקסט א flat tire, דאס איז א הייליגע זאך, דאס איז געמאכט מרפא זיין די נפשות, א נשמה. ווען א מענטש האט א א rash, און ער זאגט אויף די rash שיר המעלות, וואס מיינט ער מיט דעם? ער מאכט ביליג דעם שיר המעלות, שיר המעלות איז געמאכט געווארן, זאגט ער, פאר הייליגע זאכן, אזוי איז דער רמב"ם מסביר. צוויי מאל האט מען א רעכט צו נוצן א פסוק. דאס איז אדער ווען א מענטש איז סכנת נפשות, דעמאלטס איז דאך הכל, אלעס איז דאך מיט סכנת נפשות, אדער זאך זאגט די גמרא דארטן לפני שיחלה, פאר די מענטש איז קראנק געווארן מעג מען נוצן א לחש, ווייל דעמאלטס איז עס נישט אזוי obvious, מען זעט נישט אזוי קלאר אז ער וויל עפעס טון מיט די לחש קעגן א מכה. איז דא ווערט שווער א פשוטע שאלה יעדער דארף אליין טראכטן, וויאזוי אין די וועלט מעג מען זאגן תהלים? א איד גייט, האט א חולה, זאגט מען אים זאג תהלים פון קאפיטל צדיק און ווייטער, זעהן רפואה שלימה. האב איך יעצט געשמועסט, מען טאר נישט זאגן א פסוק על המכה. וויאזוי ארבעט דאס? וועל איך איבערזאגן פארן עולם א שטיקל פרישה, וואס איז אין סימן קע"ט איז דא א פרישה אויף דעם, וואס אינטערעסאנט מען פרעגן א איד וועלכע כוונה דארף מען האבן ווען מען זאגט תהלים, וועט ער גלייך זאגן איך ווייס, מען דארף קוקן אין ספרי קבלה, דארף וויסן אז די יסוד וואס מען דארף אינזין האבן ווען מען זאגט תהלים, שטייט אין פרישה סימן קע"ט אין יורה דעה. ער פרעגט די קשיא וויאזוי קען מען זאגן תפילות אין תהלים, זאגט דער פרישה די ווערטער, איך הייב זאגן די לשון זאגט ער, עס איז דווקא נאר אז מען זאגט עס נאר נאר פאר מכוון זיין פאר די רפואה אן די טעם, אבער זאגט ער די מזמורים וואס מען זאגט די די אין תהלים שמדברים איך שמציל השם יתברך להבוטחים בו. גאנץ תהלים זעט מען איין זאך, דוד המלך איז געווען אויף געהאקטע צרות, יעדע מאל א צווייטע פראבלעם, און ער איז געווען ממש מיד נישט געהאט וואס צו עסן, וואס זאל נאר פאסירן, מ'איז אים נאכגעלאפן, די קינדער, אלע מיני פראבלעמען, ער האט געהאלטן שפל המצב און דער באשעפער איז דארט געווען פאר אים האט אים ארויסגענומען. די כוונה פון תהלים זאגט ער איז נישט א מענטש זאגט תהלים העלפט ער פאר א חולה. מען וויל ווען א מענטש האט א חולה אין שטוב זאל ער ארויסטראגן תהלים און אביסל אריינגעבן אביסל התעוררות אביסל כוונה. דא געווען איינס האט געהייסן דוד המלך איז געווען בשפל המצב און וואס איז נאר פאסירט מיט אים זעט מען דער באשעפער האט אים געהאלפן. די מטרה פון תהלים זאגט ער איז נישט עפעס א לחש מען געבט א זאג און ס'געבט א העלף. מען דארף זיך געפינען דאס פלאץ דארט. מען דארף פארשטיין וואס דוד המלך איז נאך דורך געגאנגען, דארף עס אליין טון, זאגט ער אזוי, שטעל אייך שמצא שלחן רבותיכם וכוונתו של הקורא שעל זה יצילהו השם יתברך בשכר המצוה בטחון שבטיח בהשם יתברך שמציל ומרפא ליראיו ומכוון לישועתו ומצילו השם יתברך גם כן, און דעמאלטס אז מען זאגט תהלים אויף אזא וועג זאגט ער נישט נאר עס איז נישט קיין איסור, ס'איז גאר א מצוה, מען דארף נוצן דעם תהלים זאגט ער פשוט זיך מחזק צו זיין, וואס איז יא שווער איז אויף דעם אביסל, אז דא א תשובה אין משנת יעקב אין קאפיטשער רב, ער פרעגט אויף דעם, אויב אזוי טא ווי האט מען געקענט קובע זיין מען זאגן סוף פון תהלים זאל מען זאגן דעם יהי רצון בזכות אבותיו, דאס קוקט עפעס יא אויס אז ס'איז נישט די יסוד פון וואס מ'איז מתפלל פאר די חולה, נישט די יסוד אזוי ווייט די הבנה, נאר יעדע אות פון תהלים האט עפעס א האט עפעס א רמז, אוודאי ווען מ'זיך ווען מען ווייטער זאגן דעם דעם יהי רצון ווייל האט מען שוין אסאך מאל געשמועסט אז אסאך מאל זעט ביי טאטעס און ביי די זיידעס אזוי טוט מען ווייטער, ער האט נאך צריך עיון צו פארשטיין וויאזוי מ'האט דאס געקענט קובע זיין ווען לכאורה אין שולחן ערוך קוקט עפעס אויס אז מ'טאר אויף די וועג נישט זאגן קיין תהלים, אבער אזוי זאל נאר זיין. ווען די סגולה א מענטש טרעפט אן אבידה און ער זאגט אויף די אבידה זאגט ער אמר רבי בנימין דארף האבן א שטיקל ביאור וויאזוי ס'ארבעט ווייל אויב ס'איז א סגולה נו וואס דען דארף מען א כרכא זאגן כ'האב געזען געדרוקט דאס פון פון די פון די ערשטן פון די ערשטע באבובער רב אז אמר רבי בנימין נישט קיין לחש מ'געט א זאג אמר רבי בנימין מ'דארף טראכטן די ווערטער וואס מ'זאגט אמר רבי בנימין האט דאך האט דאך א הסבר וואס שטייט אזוי שטייט אז יעדע זאך וואס א מענטש פארלירט עפעס די זאך איז דאך דא. נאר וואס דען? דער אייבערשטער האט עס נעלם געמאכט, מען בעט דעם אייבערשטן א תפילה, מען זעט דאך אלעס איז ביד השם, מען בעט דעם אייבערשטן אז פונקט ווי עס איז געווען דארט ויפקח אלוקים זאל זיין דא אויך, אבער נישט אז נישט אז עס איז סתם אזוי א לחש, אז סתם אזא לחש פאר פסוק קען מען נישט זאגן. אויב צו אויסלאזן די אלע זאכן אנקומען דיקא צו די נקודה וואס מען וואלט אויסשמועסן דא די זאך פון די צעטל. די. ס'דא א באקאנטע לחש פון חידא משמיע על הלחץ ס'זאל זאגן פסוקים אט דאס הייסט זאל מען. איך הער, איך רעד נישט נאכן שיעור, איך הער וואס ער זאגט. א כפרה, מען האט קלאר נישט אזוי געטון, מען זעט דאך קלאר, זאגן תהלים אלע דורות, כ'מיין ס'איז נישט פון היינט. שמועס מיר אויס, מ'דארף וויסן וויאזוי ס'קומט, ווייל מען נישט קומען דא טוישן קיין, פאר ווייצן רוף איך דא א סגולה פאר אן אבידה, מען נעמט א גלאז און מען דרייעט עס איבער, מען האט עס אויפן טיש איבערגעדרייט, פאר לאנגע צייט וועט מען עס טרעפן, נישט לאזן, נישט צוריק דרייען, בקיצור יא, דיין געשיכטע איז, איך וויל צוגיין צוריק צו די שאלה, ס'איז א אריכות, צוגיין אביסל צו די שאלה דא, אריינגיין אביסל אין די שאלה, וואס מ'האט געוואלט היינט היינט צוזאמקומען דא, כ'מיין רעדן פון די נושא, איבער די מקור און די היסטאריע פון דעם צעטל וואס מ'הענגט אין בית מדרש אז אלעס זאל זיין הפקר נאך דרייסיג טעג, מ'האט פריער געשמועסט ביז יעצט, א איד דארף אבאכט געבן די געלט, מ'טאר נישט פארלירן די געלט, ווען מ'פארלירט יא די געלט, וואס מ'האט צו טון, מ'דארף תשובה טון, מ'טאר עס נישט פארלירן, מ'איז אויסגעשמועסט די אלע ענינים, אבער. די זאך איז געווען, מען קוקט אריין אין קוקט אריין אין שולחן ערוך אין גמרא זעט מען, א מענטש פארלירט אפילו א נאדל, פארשידענע חפצים, איינמאל ס'איז שוה פרוטה דארף מען עס אויסרופן, ווי יענער וויל עס. ברוך השם מען לעבט היינט אין א וועלט אין א שפע, און גייט אריין אין יעדע בית מדרש, יעדע זאל, יעדע school, יעדע חדר, יעדע מוסד, וועט איר טרעפן דארטן שירעמעס מיט ספרים מיט זאכן, און אסאך האבן אפילו labels, און מענטשן מיינען label איז א מעלה, ס'איז נישט קיין מעלה, ס'איז א גרויסע חסרון, באלד שמועסן פארוואס. א מענטש וואס וויל, וואס ווייסט אויב ער פארלירט ער א שירעם וועט ער עס נישט גיין אויפפיקן, זאל ביטע נישט לייגן קיין label, ס'מאכט גרויסע פראבלעמען אבידה מציאה. אבער במקום וואס א מענטש וועט עס אויפפיקן איז א אנדערע מעשה, מענטשן לייגן ארום זאכן אין בית מדרש, ס'הענגט אריין, נאכדעם ס'קומט א מצב, ס'קומט כלות, גייט מען מאכט א שבת אבידה שטיבל, מען הייבט אלעס אריינצולייגן גרויסע garbage bags, כאילו איינער וועט עס קומען נעמען, קיינער קומט נישט נעמען, ס'גייט דורך זעקס חדשים די שבת אבידה שטיבל איז שוין פול ביזן דאך, הייבט קומען א רייך פון דארט דארף פטור ווערן, לייגט מען א שארפע צעטל אז ווער ס'גייט נישט קומען דא ביז דריי טעג פארקויפן אלעס, מאכט א יריד, קיינער קויפט נישט, גייט אין garbage, ס'איז זאך וואס יעדער זעט בחוש. איי קוקט אריין אין שולחן ערוך און גמרא נישט אזוי געווען, א מענטש פארלוירן א מאנטל א העמד איז געקומען צום אבן הטועה און מ'האט עס גענומען, ס'האט געהאט א חשיבות. היינט ברוך השם מאכט מען שפע, יעדע יעדע מקום וואס ס'קומט זיך צוזאם אסאך אידן ווערט א גרויסע אנלויפעניש, און ס'ווערט א גרויסע פראבלעם וואס מ'זאל טון. די ערשטע מאל מ'זעט אזא מין שמועס איז געווען שוין פאר מ'איז שוין צוריק אין ירושלים יארן צוריק, געווען אזא מקווה וואס וואס די די בעל הבית פון די מקווה האט געפרעגט ר' דוד'ל יונגרייז, ס'איז געווען פון די חרדית, וואס זאל ער טון, ער יעדעם טאג מ'ענדיגט דארט אין די מקווה טרעפט מען דארטן כל טוב וטוב, וואס וואס טוט מען דא מיט דעם? ס'איז דא מחדש געווען א חידוש, וואס דאס חידוש קען נישט קען נישט ארבעטן היינט, נאר איר קענט ארבעטן אין ירושלים תש און כ'ווייס נישט וואס איד, היינט ארבעט עס שוין דאס נישט. ס'איז מחדש געווען איז עס געפינט מען אין שולחן ערוך אז תפילין אויב מ'טרעפט מעג מען פארקויפן ווייל מ'קען טרעפן נאך. די עצה אנשטאט מ'זאל האבן גאנצעטע ראמס אנגעווארפן אלע וועש וואס מענטשן לאזן איבער, זאל מען עס פארקויפן, און ווען יענער וויל קומען זאל מען צוריק געבן די געלט. די פראבלעם איז תש האט מען געקענט טרעפן סוחרים זאלן אפקויפן די וועש, היינט קען מען עס שוין אויך נישט טרעפן, די עצה די עצה איז אויס עצה. וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? יעצט געפין מיר, קודם אויסשמועסן די עצה און ווי עס ארבעט, געפין מיר איז איז מיר א תשובה שבט הלוי. מנחת יצחק, מ'באלד רעדן וואס הגאון ר' פישער האט געהאלטן אין זכרון משה, ס'האט איינגעפירט אין זכרון משה שטיבלעך, אז מ'לייגט א צעטל דארט שטייט אז אין דרייסיג ווער ס'נעמט נישט די חפץ ביז דרייסיג טעג ווערט עס הפקר. די שאלה איז וויאזוי ארבעט דאס? איך מיין צו זאגן אזוי, איך קען לייגן א sign אז ווער ס'וואקט דא די גאס איז זיין הוט מיינס, פארוואס? ווייל איך וויל. יעצט ווען מ'פארלאנגט פון יעדעם איינעם ער זאל קומען ער זאל צושרייבן זיין נאמען, למשל א מענטש וויל ווערן א member אין א קהילה, זאגט מען אז פאר דו ווילסט ווערן א member מוזטו אונטערשרייבן א גאנצע אלע תקנות, איין תקנה איז, לאזט איבער א שירעם אין בית מדרש איז מיינס, שוין, האט זיך אונטערגעשריבן. צו ס'שטייט א גבאי פאר די בית מדרש יעדער מקבל קנין מיט א גארטל, פארשטייט מען אויכעט. איך קען שרייבן א צעטל, שטעלט זיך פאר א איד קומט אריין אין א גראסערי מיט א צעטל, און הייבט אן צו פאקן זאכן ער צאלט נישט, פרעגט מען וואס איז, כ'האב א צעטל אז וואס איך touch ווערט הפקר, ס'גייט עפעס אזוי, וויאזוי ארבעט דאס? יעצט די מנחת יצחק און שבט הלוי שמועסן נישט אויס וואס די היתר איז, זאגן אז מ'קען מאכן אזא היתר און פארטיג. ס'איז דא, האט מיר א איד געזאגט אז א ארץ ישראל'דיגע איד האט אים פארציילט, אז ס'איז דא א אמשינאווער מקווה, איך מיין אין ביתר די מקווה, וואס וואס יעדע זעכציג מינוט אויפן זייגער רופט איינער אויס אויף א mic, אז מ'זאל וויסן אז אלעס וואס מ'לאזט דא איבער ווי א airport להבדיל, וואס מ'לאזט דא איבער איז הפקר. ווייל ער טענה'ט אז ס'איז נישט גענוג א צעטל, מ'דארף וויסן. ס'איז פארשידענע מקומות וואס דארט ווען מ'ווערט א מקווה קארטל, באקומט א מקווה קארטל, א member אין א מקווה קארטל, איז פארשידענע מקומות מער ביי די, מ'זאל רופן, אביסל אנדערע פלעצער, וואס דארט מ'כאפט אוועק יענעמ'ס שירעם זאך איז דא, so דארט דארף מען אונטערשרייבן דארטן אויפן צעטל אז א חלק פון די תקנות פון מקווה איז אז מ'נעמט זיך אונטער אז וואס מ'לאזט דא ווערט הפקר נאך דרייסיג טעג נאך א יאר, יעדער איינער לפי מחנהו ואיש על דגלו וויאזוי מ'זאל עס מאכן. יעצט וויאזוי טאקע ארבעט די היתר? וויאזוי טאקע ארבעט דאס? הפקר בעסן הפקר ארבעט עס. אזא מין זאך, לאמיר הערן, לאמיר זען ווי דאס ארבעט, ווי דאס פארשטייט עס. יעצט רב פישער שרייבט, געווען איז אזוי, געווען איז א מקווה וואס האט אים געפרעגט די שאלה, און ער האט גע'פסק'נט, שפעטער איז געקומען דער גבאי פון זכרון משה שטיבלעך, וואס רב פישער איז געווען דארטן רב פון זכרון משה, ער האט געזאגט די זעלבע זאך, און זכרון משה איז אנגעלייגט דארט, מען טרעפט bags און bags, און ס'איז וואס טוט מען דא? סאו אויב טרעפט מען דארטן אלטע זאכן, אבער אסאך מאל טרעפט מען זאכן וואס מען קען אויסרופן פאר סימנים, למשל א מענטש טרעפט א bag, איז דא א ספעציפישע מינע וועש, א ספעציפישע, אלעס האט דאך ס'איז א רמז סימנים, ווער רעדט דאך אז ווער רעדט דאך אז ס'דא גוטע אידן וואס לייגן labels, און באלד שמועסן וואס די פראבלעם פון דעם איז, איז איז דא סימנים, וואס זאל מען טון, מען קען דאך נישט מאכן דא, מען קען דאך נישט, די בית מדרש, די בית מדרש איז גענוג קליין, מען קען דאך נישט אריינלייגן דא נאך זעקס צימערן מיט השבת אבידות, דארף מען אלעס אויסרופן, וואס זאל מען טון? זאגט ער, האט איז דא א שיינע תשובה פון אבן ישראל, מ'זאל אויסשמועסן די תשובה פון שפיץ גאפל, מ'זאל זען וואס וויאזוי ער האט זיך ארומגעמוטשעט מיט די היתר. זאגט ער, וואס איז טאקע די היתר, וויאזוי ארבעט דאס? זאגט ער, די גמרא זאגט, זעהן מיר אין מסכת בבא מציעא, זאגט די גמרא, א כהן, זאגט די גמרא, ושלמת, פעמים שאתה משלם, וואס מיינט דאס זאגט די גמרא, אז ס'איז דא א כהן וואס גייט דורך א בית הקברות און ער זעט אין די בית הקברות איז דא א אבידה, במקום זה, דעמאלטס דארף ער זיך משלם זיין און ער דארף נישט נעמען די אבידה. פרעגט די גמרא, זה דבר פשוט, אוודאי אז איסורא קומט נישט מקמי ממונא, וואס מיינט די ווערטער? כ'וועל אויסשמועסן אביסל די ווערטער וואס דער רמבן איז מסביר, אזוי איז מסביר דער רב פישער אין די תשובות, דער רמבן איז מסביר אזוי, וואס איז השבת אבידה? השבת אבידה איז, איך האב א חיוב צוריקצוגעבן פאר יענעם יענעם זיין חפץ, אבער דער יעניגער האט א רעכט צו זאגן, שקויעך, איך ברויך נישט. ממילא, זאגט די גמרא, ווען ס'איז דא א מענטש אויפן גאס און ער ווייסט אז א כהן דארף זיך מטמא זיין פאר אים כדי צוריקצוגעבן די אבידה, איז אנן סהדי זאגט פארן כהן, טו מיר א טובה, זיי דיך נישט מטמא, השבת אבידה, איך בין מוותר. השבת אבידה איז א מצוה שבין אדם לחבירו, א מענטש האט א רעכט צו זאגן, כ'ברויך נישט. פאר דעם זאגט ער, ווען א מענטש לייגט א צעטל אין בית מדרש ס'זאל זיין הפקר, מיינט נישט אז ס'מיינט ממש ס'גייט ווערן הפקר, ס'מיינט דער מענטש זאגט איך בין מוותר אז איך בין מוותר אויף מיר די מצוה השבת אבידה, דארפסטו מיר נישט מקיים זיין. איז דא האט אבער א שאלה וויאזוי ארבעט דאס, מאן יימר איז מסכים, ער וואקט אריין בית מדרש, מאן יימר איז מסכים, כדי צו זאגן אז ער דארף מען זיין א שטיקל אינטערעסאנטע הלכה וויאזוי מען זעט קלאר אזא מין אזא מין ענדליכע זאך צו דעם. ווער איז מסכים? שפציר דורך, ער זאגט אז מסכים. משט אני בך, מאן יימר, דו ווילסט אזוי, איך וויל נישט. ער האט ערליך נישט געשריבן דעם צעטל. פאר דעם איז דא א ענדליכע הלכה צו דעם מ'זאל פארשטיין. די הלכה איז ווען א מענטש מאכט א ביזנעס און ער האט געמאכט הונאה, ער האט פארקויפט א חפץ, און ער האט פארקויפט די חפץ יותר מדאי שוויו, און ער האט עובר געווען אויף איסור הונאה. יעצט עובר איסור הונאה קען מען דאך איז א מקח ווערט בטל. יעצט ביז די מקח ווערט בטל געדויערט דאך אפאר טעג, מ'דארף צוריק שיקן די אייטעם, מען דארף מען זאגט צוריק באקומען די refund, גייט דער מענטש און איז זיך משתמש מיט די חפץ, נאכדעם וואס ער ווייסט אז ס'איז דא א הונאה, איז די הלכה ער קען שוין נישט צוריק בעטן די געלט, פארוואס? ווייל אנן סהדי אז יעדער מענטש איז אן ערליכע איד, און אויב האט ער זיך משתמש געווען מיט די חפץ, איז אנן סהדי האט עס געוואלט קונה זיין, ווייל ס'איז נישט מסתבר ער האט געוואלט צוריק געבן די חפץ און האבן א השתמשות באופן איסור, פונקט ווייסט מען אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות, נארמאל א מענטש טוט א זאך, הוי אומר ער מיינט עס ערליך, זאגט ער פארדעם, ס'קומט א מקווה, זאגט ער, א מקווה איז א זאך וואס באלאנגט פאר א פרטית'דיגער מענטש, ער מאכט א תנאי אויפן טיר, אריינצוקומען אין די מקווה דארף מען טון צוויי זאכן, מען דארף צאלן צוויי דאלער פופציג, און אויך דארף מען זאגן אז מען איז מוותר השבת אבידה, ווערט שווער א קשיא מאן יימר יענער מוותר, פיין. אלא מאי ווען נישט מבטל איז דאך א גנב, ווייל דא אריינצוקומען אין די מקווה לאז איך נאר בתנאי אז ער איז מפקיר, אויב האט ער נישט מפקיר געווען טייטש איז דאך א גנב, אונז דארפן נישט אין שולחן ערוך טראכטן יענער איז א גנב, אונז קוקן מיר אן יעדע מענטש ווי א כשר'ער איד, און פארשטייט ער אז דא דא א צעטל מיט א תנאי אז ס'איז הפקר איז הפקר. די פראבלעם איז אבער שרייבט הרב פישער אין די תשובות, ס'איז אלעס פיין געזאגט געווארן א מקווה וואס באלאנגט פאר א פריוואטער יחיד, קען איך זאגן אז ווער ס'קומט אריין דא אין די מקווה דארף מפקיר זיין נישט איז ער א גנב. ווען ס'קומט אבער צו די שטיבלעך אין זכרון משה, קיינער איז נישט בעל הבית אויף די שטיבל, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס קען זאגן אז דו קומסט אריין די שטיבל, אה, ביסט א גנב, ס'באלאנגט נישט פאר קיינעם. די רוב בתי בתי כנסיות וואס איז אלטע בתי מדרשים, נישט בתי מדרשים נאכן קריג, ווייל כידוע בתי מדרשים נאכן קריג, מ'וועט אויסשמועסן פון דעם, א פסק משבט הלוי איז רוב מאל באלאנגט עס פארן אדמור פון די בית מדרש ווייל ער האט צוזאמגענומען די געלט דערפאר, נישט אריינגיין צו דעם, אבער על כל פנים די שפיץ איז אז אמאליגע אז אלטע בתי מדרשים האט דאך מענטשן צוזאמגענומען געלט, פונקט ווי ס'איז געווען אמאליגע צייטן, ס'באלאנגט פארן ציבור. זאגט ער פאר דעם זאגט ער העלפט נישט קיין צעטל אין א מקום ציבור, העלפט נישט קיין צעטל מ'זאל הענגען, ווער ס'ברענגט אריין זאכן דאס הפקר, ווייל מיט וואס בינדסטו אים אראפ? ווייל אויב נישט איז ער א גנב, ס'איז נישט דא דער מענטש, קיינער נישט בעל הבית דא, דווקא א מקום פרטי, א בית מדרש פון א פריוואטע רב, א מוסד, ס'באלאנגט פאר א פריוואטע קהילה, אבער ס'באלאנגט פאר א זאך פאר יעדעם איינעם, יעדער איז זעלבע איז חייב, איז א פראבלעם, אויב ווערט מורא'דיג ווערט שוין א מורא'דיגע פראבלעם, די פראבלעם איז א הפלא'דיגע פראבלעם, די הלכה אין אבידה מציאה איז. דאס דאס לייגט די גרעסטע פראבלעם אין אבידה מציאה, ספעציעל פאר די אשכנזים, מער ווי די ספרדים. ווען, אלס די אלס די פסק פון די רמא. די הלכה איז אזוי, ווען א מענטש טרעפט א חפץ, און מען האט זיך נישט מייאש געווען פון די חפץ, מען האלט נאך לפני היאוש, און ער הייבט עס אויף, יענע רגע קען ער שוין פון דעם חפץ נישט פטור ווערן, ער מוז עס צוריק געבן פאר יענעם, אפילו ס'קומט א יאוש נאכדעם. די לשון הגמרא איז, כיוון דבסירא בא לידא, איינמאל ס'קומט אין מיינע הענט, קומט עס פאר די יאוש, יענע רגע מוז איך שוין מיט אים מטפל זיין. גערעכט טאקע רוב מענטשן היינט מיט שירעמעס און כאלאטן די אלע זאכן זאגט מען זאל זיין אזוי, איך גיי מיך נישט צוריק שלעפן דא פאר א שירעם, האלב צובראכן עניוועי געווען, זאל זיין. די פראבלעם איז אבער אז לויט זייער אסאך פוסקים איז א חצר קונה אבידה. אז ווען א מענטש איז געגאנגען האט ארויפגעלייגט א שירעם אין א בית מדרש האט יענע רגע ווען ער האט אוועקגעגאנגען פונעם שירעם די בית מדרש קונה געווען דעם שירעם. יעצט אפילו נאכדעם וועט דער איד גיין און מבטל זיין אויפן שירעם, זיך מייאש זיין פון די שירעם העלפט עס שוין נישט, וויבאלד ס'איז געווען באיסורא בא לידי. און אויב איז דאס א מורא'דיגע פראבלעם, וויאזוי קען מען פטור פון אלע אבידות אין בית מדרש, און א פישער מוטשעט זיך זייער שטארק ארום מיט דעם. איז מען געקומען פרעגן די שאלה פון די מנחת יצחק, וואס האט אויך געהאט א ענדליכע שאלה, ער האט גערעדט לגבי א ישיבה אין אנטווערפן, באבוב'ע ישיבה פון אנטווערפן, וואס קוקט אויס איז געווען עפעס א פראבלעם מיט כאלאטן דארט, עפעס קוקט אויס איז געווען א גרויסע פראבלעם, האט זיך ארומגעמוטשעט, מען האט געהאט כאלאטן און coats דארט פון יארן אפגעליגט, און וואס זאל מען טון דא? מענטשן וועם וועם גייט מען? אסאך האבן געהאט סימנים, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? א זאך האט נישט קיין סימן, דאך פשוט, א זאך האט א סימן דארף מען דאך אויסרופן, און איינמאל ס'ליגט אין די חצר פון דעם פון דעם פון דעם פון דעם קהילה, די קהילה איז קונה, קען מען נישט ארויסקריכן פון דעם, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? וואס זאל מען טון? אוועקווארפן? וואס זאל מען טון? איז קומט דער מחותן מיט א מורא'דיגע שיינע חידוש, וואס מ'קען עס פארשטיין אפילו איינער קען נישט די סוגיא פון אבידה מציאה, מ'דארף וויסן אז אבידה מציאה האט אין זיך א וויכטיגע הלכה אז מ'טאר נישט אלעס נעמען. א הלכה איז דאס אז מען דארף אויסרופן א אבידה איז נאר דווקא אז מען זעהט אז ס'איז דרך נפילה. מענטש שפאצירט, זעהט ס'ליגט אויפן floor א הענטשקעך, ווייסט ער יענער האט עס פארלוירן. אבער אויב הענגט עפעס אויף א פלאץ, א מענטש גייט ער הענגט אויף א העמד און ער הענגט אויף א רעקל אין בית מדרש, שיינט מען אויסקוקן אז ס'זאלן מענטשן ארומלויפן, אה ס'הענגט א זייגער, אפשר דארף עס אויסרופן. מ'דארף פארשטיין, מ'דארף האבן שכל אז א זאך וואס איז דרך הינוך, די ערגסטע זאך וואס מ'קען טון איז אוועקנעמען פון דארט, מ'דארף עס דירעקט לאזן דארט, כדי זיכער מאכן יענער זאל עס קענען טרעפן. הינוך איז א איסור אוועקצונעמען, אויב מ'נעמט עס יא, פסק'נט דער רמ"א אז זיין מונח עד שיבוא אליהו, ס'איז זייער א שווערע הלכה וואס מ'דארף טון מיט דעם, מ'דארף עס לאזן הענגען. איז מחדש זייער א שיינע חידוש אין מנחת יצחק אין די תשובה, דאס דארף מען נוצן לכאורה אלע בתי מדרשים, איז דער מנחת יצחק מחדש אזוי, די ווען א מענטש גייט און ער הענגט אויף א רעקל אין בית מדרש, א שירעם, א coat, אין מקווה לאזט ער א bag, ווען ער לייגט די bag די ערשטע רגע איז א הינוך. באמת על פי הלכה, ווען א מענטש גייט דורך טאר ער עס נישט אוועק נעמען, ווייל דער מענטש האט עס אויפגעהאנגען, ער האט עס געלייגט אהער בכוונה, עס איז נישט קיין נפילה, נאר שפעטער, א טאג צוויי שפעטער ווערט עס א אבידה ווייל ער פארגעסט דערפון, און נאכדעם דארף מען אים דערמאנען, כ'ווייס ווען שפעטער מען דערמאנט אים אז ער האט געטראפן עפעס, קומט אויס זאגט ער, די חצר איז נישט קונה קיינמאל די אבידה, וויבאלד די חצר האט קען דאך נאר קונה זיין אן אבידה, און דאס איז דאך באמת הינוך, און אויף הינוך טאר מען דאך נישט אוועק נעמען די חפץ, קומט אויס איז די חצר נישט קונה, קונה איז מען עס ערשט זאגט ער ווען ס'קומט די שמש און ער נעמט אוועק אלע bags, דארף מען זיכער מאכן זאגט ער אז ווען א שמש קומט און ער נעמט אוועק bags ווען מ'האט געטראפן אלטע זאכן אז ס'ליגט שוין גענוג לאנג דארט, ווייל אז ס'ליגט שוין גענוג לאנג דארט האלט מען נאך יאוש, דעמאלטס קען מען עס אוועקווארפן אין garbage. וואס איז די עצה? די פראקטישע עצה איז מען קויפט זיך stickers, אראנדזשע stickers צו א שטארק א רויטע sticker, אזא שטארקע קאלערדיגע sticker, מען שפאצירט ארום בית מדרש און מען זעט א coat, עס איז געמאכט פאר די אידן וואס זענען עוסק אין עבירות, מען זעט א coat וואס ליגט שוין אביסל לאנג דארט, געבט מען א קלעבער אויף א sticker און מען שרייבט א date. אויב די coat הענגט כך וכך צייט אז מען זעט אז דאס איז דאס איז אויס הינוך, יענע רגע האט מען זיך נישט אנגערירט, אז מען רירט עס נישט אן איז דאך גוט, נאכדעם מען הייבט עס אויף. האט מען נישט א קונה געווען ווען ס'איז לאחר יאוש, קען מען זיך אן עצה געבן, ער וויל טענה'ן אפילו ס'זאל נישט זיין קיין צעטל, אויב ליגט עס א לאנגע צייט אויף אזא וועג, אפילו אן א צעטל קען מען זיך אן עצה געבן מיט דעם, מ'קען פון דעם קער נעמען. מה שאין כן. ווער? יא. ער איז מחדש א. ער מוז אוועק נעמען. ווייל ס'איז בצירוף, די צירוף ארבעט מיט פארשידענע פוסקים. ס'דא וואס פוסקים האלטן אז בעצם ביי א אבידה איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, איז נישט דא חצר נישט קונה. און ועל כן זאג איך איין היתר פון רב פישער, איין היתר דעם נאכן מסיים זיין דארף זיך נישט אויפהאלטן. איבער איין אינטערעסאנטע חידוש פון רב פישער וועגן דעם. ער שרייבט, וואס זאל איך טון זכרון משה שטיבלעך, דאך עק וועלט, ליגט אנגעהאנגען bags, ווי געבט מען זיך אן עצה? איז ער מחדש א זייער אינטערעסאנטע חידוש, זאגט ער אזוי, אז אונז ווייס מיר אז דא א מחלוקת של מגן אברהם אגודה און קצות, א מחלוקת צו א בית מדרש הייסט הקדש, די נפקא מינה איז צו א הקדש איז קונה קנין חצר, ווייל כידוע אין יד להקדש, און אויב גייט קנין חצר מטעם יד, קען דעמאלטס איז נישטא קיין דעמאלטס איז נישטא קיין נישטא קיין קנין הקדש. אפילו מ'וועט וועלן זאגן היינט איז נישטא קיין הקדש, זאגט ער איז אמאל זיכער אבער אז יעדע בית מדרש איז שותפות, למשל זכרון משה שטיבלעך באלאנגט פאר יעדעם איינעם, יעדעם א פיצל, יעדעם באלאנגט א פיצעלע שטיק, א קליינע שטיקל. די הלכה איז, בחצר של שותפים קען נישט איין שותף קונה זיין פונעם צווייטן, מען קען נאר קונה זיין אזא זאך וואס באלאנגט פון א דריטן, די צוויי שותפים קענען נישט איינער פונעם צווייטן קונה זיין די חצר, קומט איז מחדש א חידוש רב פישער, קומט אויס אז יעדע bag וואס הענגט אין זכרון משה, קומט אויס אז קיינער איז נישט קונה די bag מיט דעם חצר, וויבאלד די חצר באלאנגט דאך פאר יעדן, דאס איז טאקע די פראבלעם לכתחילה וואס מ'קען נישט הייסן לייגן דעם צעטל. מילא פארדעם וועט ער שפעטער, ס'קומט דער גבאי נאך א שטיק צייט און מ'געט א קוק אריין און קיינער נעמט עס נישט, דעמאלטס האט מען נישט די פראבלעם פון נעמען בשעירה אסור לידו. וואס אמאל זיכער, פשוט א עצה טובה, אז ווען א איד גייט און ער טרעפט אמאל א זאך, א חפץ, צו א הענטשקעך, צו א שירעם, מ'זאל זיין א גוטע איד איינעם אנרופן, לכאורה די בעסטע עצה וואלט געווען פאר מ'זאגט די פרטים ווי דער מענטש וואוינט, דארף מען קודם הייסן יענעם זאגן אזוי מיטן מויל, אז אויב קומסטו עס נישט אויפפיקן ביז כך וכך, דעמאלטס געסטו אויף. וואס איז זייער א וויכטיגע פרט אין הלכות אבידה מציאה, מ'האט פריער געשמועסט אז נישט קען מען אים ארומהענגען אייביג פון גאנץ לעבן, ס'ענדיגט זיך נישט. טייטש א מנח התשובה ליהו. איך זאג איבערזאגן זייער א אינטערעסאנטע זייער אינטערעסאנטע כאפ פון די אסטראווצער. אליהו הנביא וועט קומען וועט ער זאגן אלע אלע אבידות וועם ס'באלאנגט. פרעגט די וועלט א קשיא, אליהו הנביא איז דאך א יחיד, זאגן אויף א חפץ וועם ס'באלאנגט דארף מען דאך האבן עדות, און מ'דארף האבן עדות דעמאלטס וויאזוי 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 קען מען גלייבן אליהו? זאגט דער סטראפצער, אסאך ברענגען עס נאך פון ר' נחמן אויך, אבער דער סטראפצער איז מער באריכות, זאגט דער סטראפצער אזוי, אונז זעהן די גמרא זאגט דאך אז אליהו וועט נישט קומען לא לקרב ולא לרחק, איין זאך וועט ער קומען, וועט מקרב זיין די אמת און מרחיק זיין די שקר. ווען אליהו הנביא וועט קומען וועט נישט זיין אזא מין זאך ווי ליגנט און אמת מער, אלעס וועט זיין אמת. די גאנצע וואס מען דארף האבן עדות איז נאר ווייל אפשר קען ער ליגנט. אבער די רגע אליהו הנביא קומט, יענע רגע ווערט נתעורר די וועלט נאר אמת, וועט אליהו הנביא זיין באגלייבט, מיינט נישט אליהו הנביא זיין באגלייבט, דער מענטש, עס וועט קומען דער מענטש אליין און זאגן ס'איז מיינס, וועט שוין זיין באגלייבט אן אליהו, ווייל דעמאלט וועט נישט זיין דער מין דער מין בחינה פון שקר און אמת וועט שוין נישט זיין דעמאלטס יענע תקופה. כ'פאר לאמיר ציינען אסאך האקעס מ'האט געשמועסט דא. יא, די label, פשט אויס די label אזוי, די פלען פון די label איז אז די label איז דאך א מורא'דיגע קלארע סימן וואס די חפץ איז. יעצט ווען א מענטש טרעפט א שירעם סתם אזוי אין בית מדרש און ס'איז נישט דא אויף דעם קיין איז נישט דא אויף דעם נישט דא אויף דעם קיין סימן, יענע רגע איז דא א מורא'דיגע מעלה, די מעלה איז איינמאל מ'ווארט שיעור יאוש, יענע רגע איז מסודר, וויבאלד די זאך האט שוין מייאש געווען די חפץ זיינס. אויף די רגע איז דא א סימן, יענע רגע העלפט דיך גארנישט. און אז ס'העלפט גארנישט ווערט א גרויסע פראבלעם. יעצט ווען דער מענטש וויל באמת אויפפיקן דעם שירעם, איז דאך א גוטע זאך, ער וויל אויפפיקן דעם שירעם. אבער אויב לייגט ער סך הכל די label, מאכט עס סך הכל די פראבלעם וואס מ'האט פריער געשמועסט. ווענדט זיך, אויב איז דא א צעטל אויפן בית מדרש, און דער בית מדרש באלאנגט פאר א יחיד, אדער א קהילה וואס באלאנגט פאר א יחיד'יגער מענטש, אדער עס באלאנגט פאר א פרטי, ס'קען מאכן א תנאי ווי א מקווה, מ'קומט נישט אריין נאר אז מ'איז מפקיר, דעמאלטס קען זיין א label אויך, ווייל מ'האט עס אפגענומען ווען ס'קומט אריין דא. איז פטור. די רגע אבער ס'איז נישט האט נישט די אלע פרטים, ס'איז נישט קיין צעטל און ס'באלאנגט פאר א יחיד און ס'איז דא א סימן, איך זאג נישט ס'איז אסור, מ'דארף דן זיין יעדע שאלה עקסטער פאר זיך כשלעצמה וואס דאס איז, אבער ס'מאכט פראבלעמען, סתם אזוי א label אנצושמירן אויף יענעם ארבעט און מ'האלט נישט ביים אויפפיקן דעמאלטס מ'דארף וויסן מ'דארף וויסן וואס צו טון מיט דעם חלק. ס'היינט איין ענין נאר. דאס איז א סימן. למען השירם האט נישט קיין סימן. אויב ס'איז דא א נומער דא איז דא א יא. איז דא א נאכאמאל אויב יענער איז זיך מייאש נישט אבער בדרך כלל זאגט אונז זאגן מיר יענער איז זיך נישט מייאש. אזוי ווען יענער איז זיך מייאש איז דא קיין חיוב. אבער די הלכה זאגט אז א מענטש א מענטש פארלירט א זאך במקום רוב ישראל און ס'האט א סימן אנן סהדי אז זיך נישט מייאש. ממילא זיך נישט מייאש דארף איך עס אויסרופן. ענליכע ווער? וואס איז א נפקא מינה? וואס איז א נפקא מינה צווישן מנחת יצחק און רב פישער? כדי מורא'דיגע נפקא מינה, כ'וויל עס נישט זאגן אבער כ'זאג די עכט זאך, עס חל שוין נישט להלכה, ס'איז דא אסאך מענטשן האבן א שוואכקייט אז ס'רעגנט געבט מען א נעם א שירעם, מענטשן רופן עס די שירעם געמאך, מיט א נעם א שירעם. און אסאך פרעגט וואס איז גניבה, ס'איז גזילה? לאמיר אריינקלערן א מינוט. א מענטש לייגט אריין א שירעם אין בית מדרש און ער פאלגט נישט די תנאי אז ער בלייבט דארטן דרייסיג טעג, אלטע שירעם. האמיר א צעטל אויפן בית מדרש און ווער ס'לאזט די זאך איז הפקר. וואס טייטש הפקר? הפקר מיינט אז ס'באלאנגט פארן בית מדרש, צו הפקר מיינט ס'באלאנגט ווער ס'וויל עס נעמען. אויב לערנט מען פשט ווי מ'האט יצחק געלערנט שבט הלוי לערנט אז הפקר מיינט א מענטש קען זיך אויסנעמען פארדעם אויף דרייסיג די זאך הפקר מיינט נישט אז די קהילה איז עס קונה, ווער ס'כאפט כאפט, ריכט אמאל א ווארעמע ווינטער מאנטל, ס'איז דא שלמה'ס, מ'שמועסט נאר אויס ווענדט זיך וואס די הפקר מיינט. לויט רב פישער איז די הפקר סך הכל אזוי ווי ער געבט אוועק די חלק פון שבט הלוי, דאס איז מער א דקות'דיגע זאך. על כל פנים ס'באלאנגט, לאמיר איין ענין צוענדיגן דא, אז די וועלט ווייסט אז מ'טרעפט זאכן, א זאך געלט אמאל לייגט מען עס פאר צדקה. ס'הייסט געלט לייגט מען צדקה, ווי איז ווי איז דאס באשאפן געווארן? פארקערט א מענטש טרעפט, ער קוקט אריין קוקט אריין קען אריינקוקן גאנץ הלכות אבידה ומציאה און נישט טרעפן אזא זאך אז א מענטש טרעפט געלט און לייגט אין צדקה, פארקערט הרי אלו שלו, שלו מיינט כפשוטו. ווי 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 איז עס נולד געווארן? איז איין אינטערעסאנטע פלאץ ווי מען זעט דאס, נישט ממש אזוי ווייט אבער עפעס א שטיקל אסמכתא צו דעם, איז די גמרא זאגט איינער וואס איז קונה נכסי הגר, איינער וואס א גר שטארבט, און א גר איז געשטארבן פלעגט מען גיין כאפן, ער האט באקומען אסאך זאכן, כאפט נכסי הגר, ער וויל זיך האלטן פון די גמרא אין עירובין, זאל ער מיט דעם קויפן א ספר תורה, יקנה בו ספר תורה, איז רש"י מסביר אז ווען א מענטש באקומט אסאך געלט אויף אמאל און האט נישט געארבעט דערויף, גייט זיך עס נישט האלטן, אויב מאכט מען מיט דעם א דבר מצוה, גייט עס מאכן אז די געלט זאל זיך האלטן. טייטשט מיט דעם דעם מהר"ם שיף אין סוף מסכת חולין, הכל תלוי במזל אפילו ספר תורה שבהיכל. אז וויאזוי געשענט א ספר תורה אין די היכל? ווייל א מענטש וויל האבן מזל, פאר דעם קויפט ער ספר תורה אז די געלט וואס ער האט געירשנט אדער געטראפן אדער באקומען אן קיין ארבעט זאל זיך האלטן. האט ער אויך אמאל באקאנט פון רבי'ן איז דא א טייטש אנדערש, דער רבי טייטשט הכל תלוי במזל אפילו ספר תורה שבהיכל, די וועלט טייטשט אז אמאל בתי מדרשים היינט אויך איז דא אסאך ספר תורות, ס'קען זיין א בית מדרש פארן קריג, אונז לעבן נישט, אונז האבן נישט אזויפיל יאר פון נאכן קריג, אונז לעבן דאך זיבעציג אכציג יאר, נאכנישט דא אזויפיל ספר תורות, איר קענט זיך פארשטעלן וויפיל ספר תורות איז געווען אין פראנקפורט פופציג יאר פארן קריג, קענט זיך פארשטעלן וואס ספר תורות איז געווען, כ'מיין ימים. איז מ'זאל ארויסנעמען ספר תורה און ליינען דערמיט, האט געדארפט זיין א מזל. איז הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל, ספר תורה וואס מ'נעמט ארויס מיט אים ליינען דארף האבן מזל. דער רבי פלעגט טייטשן פארקערט, אז דא א בית מדרש וואס מ'רעדט וואס מ'רעדט ביים ליינען, מ'רעדט ביים דאווענען, איז א בושה פארן ספר תורה אז ווען ער איז אינדרויסן רעדט מען, איז הכל תלוי במזל וואס? ספר תורה שבהיכל וואס בלייבט אינעווענדיג, ער האט מזל אז ער איז נישט אויף א פלאץ וואס מ'שמועסט ביים ליינען. על כל פנים וויאזוי עס זאל נאר זיין, דאס איז איין מקור אז א מענטש באקומט אסאך געלט א מציאה זאל ער געבן דעם א צדקה זאל זיך האלטן, מ'רעדט נישט פון קליין געלט. נאך א וועג האט מיר מר' געזאגט דא אין מאנסי האט מיר מר' געזאגט, א חוש משפט מר' האט מיר געזאגט אז ער האלט אז די מקור קומט פון דעם, איך זאג פשוט איבער, ווייל ווי מ'טרעפט די מערסטע אבידות קליין געלט אויף די צדקה זאך איז אין בית מדרש, אסאך מענטשן געבן change צדקה און מ'טרעפט מענטשן נעמט אויף תפילין די טלית בייטל טרעפט מען quarters. מען שטעלט זיך אפ א רגע דא פאר מען גייט גיין ווייטער, הייבן מיר אויך אן צו שאלה אויסרופן נישט אויסרופן, כגון דא האבן די בעלי הוראה אנגענומען אז וויבאלד מען זעט אפאר quarters אויפן טיש, אנן סהדי, יענער האט עס געוואלט געבן פאר צדקה, פירט מען זיך אז מען נעמט די געלט און מען לייגט אין צדקה, אבער נישט אז יעדע מאל אז מען טרעפט געלט אויפן גאס דארף מען עס לייגן אין צדקה. איז תלוי אין די שאלה, א מענטש איז נודר אין צדקה און ער ווייסט נישט וועלכע צדקה האט נודר געווען וואס איז די בעסטע, כ'ווייס נישט, אבער על כל פנים וויאזוי זאל נאר זיין, אבער שמועסט ארויס די חלק אז עס האט נישט קיין מקור, א מענטש טרעפט א גרויסע אבידה, זאל זען אז ער קען טון די מערסטע אריינלייגן און די קומען פיש טאר נישט פארלירן, דארף זיך אבאכט געבן אז אידיש געלט, יעדע אידיש דאלער ליגט תורה, עבודה, תפילה, יראת שמים, נישט זען פארפאטשקען און פארטאלעכן.